Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist. Wa qala ta'ala, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tafaqqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Bih, lakée jeuem malam. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin, wa iza mata, mata syahida, wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-jahlu ra'sul kabisah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tarkul ta'allum kabirah." Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbud dunya akbaru min khati'ah." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sadaqallahul azim. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah nibak malam nyang mulia nyoe neutamah-tamah keumuliaan keupada geutanyoe banmandum, khususnya muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, istimewanya para santriwan dan santriwati nyang na di dalam dayah nyang mulia nyoe, dari bunoe uroe mungkin, bahkan dari malam baroe hingga deungon watée nyang tanyoe miliki saát nyoe, Allah mantong neutamah keumuliaan bagi geutanyoe nyang teulalu banyak, keumuliaan nyang cukup mulia, yaitu kita diberikan kesempatan oleh Allah. Nyang pertama, tapeumulia, tasambot uroe keulahiran Rasulullah. Nyang keudua, neupeuturi bak geutanyoe lé Allah keubeunaran deungon sabab na dakwah Rasulullah. Sehingga nibak malam nyoe geutanyoe tasepakati bersama untuk tasyukuri nikmat nyang neubri lé Allah. Sama-sama taberusaha sekuat tenaga, lheueh tapeugét khanduri ala kadar. Semoga khanduri seudeukah nyang geutanyoe berikan bisa menjadi nilai pahala bagi geutanyoe dunia dan akhirat, jeuet keu sabab geutanyoe toe deungon keubajikan, neupeujiôh geutanyoe lé Allah daripada buet keujahatan. Dan nibak malam nyoe, Allah neubri keuseumpatan keupada geutanyoe beusama untuk tapeumulia nyang mulia meunurot Allah, meunurot syariat, meunurot Rasulullah, yaitu tasanton para yatim, tasanton para piatu, dan tasanton aneuëk-aneuëk ureuëng nyang fakir. Nyan disinan membuktikan geutanyoe uroe nyoe, seulama nyoe, dalam masa nyoe, dan nibak malam nyoe, geutanyoe tapeugah bak Allah, "Ya Allah, bék lé neutuléh kamoe nyoe ureuëng nyang khianati agama Droeneuh. Neupeusadar kamoe, ya Allah. Neubri keumudahan bagi kamoe untuk kamoe leubeh mengerti, memahami apa yang Engkau perintahkan. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin." Bék lé roh geutanyoe syedara meutuwah, ureuëng nyang khianat agama Allah. Gét hana gét agama sidroe-droe ureuëng, kon kareuna le ibadat, kon kareuna le kitab nyang jeuet geubaca, kon kareuna le peue geupeugah watée na ureuëng teumanyong, kon inan gét agama. Kalau kamu ingin tahu seberapa paham kamu dengan agama Allah, maka lihatlah. Neupeugah lé Zainal Abidin, "Kalau kamu ingin melihat agama yang ada padamu, sejauh manakah engkau telah memahami Islam? Dan kalau kamu ingin melihat Islam seseorang, jangan kau lihat daripada salat malamnya, jangan kamu lihat daripada hari-harinya yang dilalui dengan seterus berpuasa." Kon inan teungku gét Islam sidroe-droe ureuëng. Gét agama tanyoe, meunyoe kheun Zainal Abidin tujoe daripada Rasulillah, peue neupeugah lé Habib Saidina Zainal Abidin, "Kalau kamu ingin melihat agamamu baik dan tidak, seberapa dalam kamu telah memahami agama, maka lihatlah bagaimana kamu menghargai antara sesama manusia." Dubna peuduli geutanyoe keupada ureuëng laén, inan teungku bukti gét agama tanyoe. Pakon meunan? Pakon ngon kon taseumayang tahajud, taseumayang duha, tapuasa uroe malam, tajak beuet tieb uroe? Nyan gohlom gét teungku. Nyai tanyoe teungoh tamita sabab-sabab untuk gét. Seumbahyang, Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Qur'an, "Inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Deungon sabab seumbahyang, pakon geuyue seumbahyang geutanyoe? Ngat jiôh tanyoe bak buet nyang salah. Ngat jiôh geutanyoe daripada peurintah nyang diarah lé syaitan dalam keujahatan. Keujahatan nyang rayeuk, teumasok keujahatan nyang rayeuk, geutanyoe han ék tapeubahagia ureuëng laén, han siab meudeurita baten. Baten droe geutanyoe han siab untuk keucewa. Geutanyoe asai gob geutanyoe meuilanya keudeh susah gob bah susah hai keudeh. Padahai dalam Islam kon meunan geuajari geutanyoe. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Rasulullah neuutus lé Allah sebagai pedoman bagi udeb geutanyoe. Kiban udeb Rasulillah? Rasulullah sangat sayang kepada aneuk yatim. Rasulullah cukup neusayang kepada fakir miskin. Rasulullah neubela aneuk yatim, fakir miskin mati-matian. Bahkan, Nabi sering that neupaksa droe untuk bahagia umat. Neutem Nabi meuduek-duek ngon sahabat uroe dan malam, trok bak tingkat neujak peusapat makanan dalam kalangan para sahabat. Watée ka meusapat gandom dan makanan-makanan nyang laén, kon neucok keudroe lé Rasulullah, teutapi neuyue jak bagi keupada ureuëng nyang susah. Nyan meunan agama. Man geutanyoe ubé ék tapeubuet. Meunyoe han tatem peubuet, berarti tanyoe peungkhianat. Seumbahyang ibadat nyang geutanyoe keureujakan gohlom bisa teuarahkan geutanyoe untuk leubeh bisa meumulia nyang dipeurintahkan lé Allah. Allah neupeugah bak geutanyoe, "Beutasayang keu aneuk yatim, bék tatiek-tiek beuh fakir miskin." Meunyoe geutanyoe mantong udeb aman-aman mantong, tateupeue na ureuëng susah, geutanyoe na rumoh göt ija limbot taéh ateueh kasô, tapi na ureuëng ét malam nyoe mantong geuéh di ateueh tanoh. Na syedara geutanyoe rata sagoe uroe nyoe mantong deuk-deuk troe, nanggroe cukup lagak, péng meulimpah jai, tapi aneuk yatim uroe nyoe mantong lagée-lagée hi hana poi. Ureuëng gasien uroe nyoe gohlom na pat geulakée tulông. Tapeugah, geutanyoe droe teugasien cit, kon, hana gasien. Orang beriman adalah orang yang tak pernah mengakui dirinya miskin. Tanyoe ureuëng kaya, nyang peugah tanyoe gasien, tanyoe meunyoe tapeugah droe teuh ureuëng gasien, berarti tanyoe hana tapeucaya kepada Allah. Orang yang telah benar imannya, orang yang telah benar Islamnya, maka orang itu akan selalu merasa aman dengan ada Allah dan Rasul dalam kehidupannya. Maka alhamdulillah, Deungon na iman dan Islam nyang neubri lé Allah Taala keupada geutanyoe hingga deungon malam nyoe, geutanyoe mantong ék tapahami, walaupun bacut. Bacut-bacut ngon tadeungoe-deungoe, tapeubuet, tadeungoe, tapeubuet. Tapi meunyoe gohlom ék tapeubuet nyan bék ilée tapiôh. Leubeh-leubeh geutanyoe nyang mantong na dalam dayah, bék ilée tapiôh hai adoe meutuwah bak tajak beuet, meunyoe gohlom jeuet geutanyoe tapeubuet nyang neuyue lé Allah. Pengkhianat dalam Islam, orang yang tak sayang kepada anak yatim, orang yang tak paham dengan kehidupan fakir miskin. Nabi neukheun, dubna mulia ureuëng sayang keu aneuk yatim. Tapi Nabi neupeugah seucara kontan, "Man kaffalal yatima wa li ghairi hatani fil jannah." Orang yang sayang kepada aneuk yatim, ureuëng nyang tem peuduli keu aneuk yatim, ureuëng nyang tem santun, ureuëng nyang tem tanggong keubutuhan aneuk yatim. Watée geupeugah tanggong, teungku, kon jok péng. Kadang na aneuk yatim hana peureulée péng, meunyoe reutak-reutak sinyak sak nyoe nyang ban tasantun nyoe, ijih na nyang gohlom jiteupeue péng nyan keupeue. Nyang dipeureulée lé aneuk yatim kon péng, nyang diharab lé aneuk yatim adalah gaséh sayang. Maka nibak malam nyoe, lôn ateueh nama pribadi dan juga ureuëng-ureuëng droen mandum nyang na di sinoe, walaupun keuadaan lagée nyoe macam, nyang seubeuna jih hana lôn tu'oh peugah, tapi até teuingat lôn keu aneuk meutuwah nyan, lôn koh taloe impui tanyoe siat bék meubalot-balot that. Takot meucut-cut meurintak-rintak iteubiet darah siat. Mana biya sakét neupakon neujak, nyang sakét badan lôn, lidah lôn hana sakét. Nyang sakét tuboh, nyang leumoh tuboh, lidah gohlom leumoh. Maka itanyoe, nyoe kon lôn peugah lôn gét akai. Ilôn teungoh lôn ci amai bacut-bacut ubé-bé ék ngon doa-doa aneuk meutuwah nyan, pat-pat nyang na inoe dalam dunia nyoe, uroe nyoe nyang ka lôn niet dalam até neutulông meudoa that beu ék lôn peubuet. Ka han ék lôn jak sabe-sabe. Pat nyang na lôn teupeue ureuëng santôn aneuk yatim, lôn keuneuk jak meusiat. Lôn keuneuk jak peugah bak Allah, "Ya Allah, lôn kon peungkhianat. Ya Rasulullah, lôn kon peungkhianat. Wahai malaikat, neutulông catat, saya ini bukan orang yang berkhianat. Ya Allah, neutulông lôn bék jeuet keu peungkhianat agama Droeneuh. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, aku tidak akan pernah mendustakan agama-Mu, ya Allah. Neubri keukuatan keu lôn, nyoe sagai nyang lôn harab." Meunyoe ngon ureuëng droen mungken sering meurumpok, hana meurumpok malam nyoe jeuet tameurumpok singoh, tapi ngon aneuk cut-cut nyoe gohlom teuntée meurumpok lôn. Makanya lôn jak malam nyoe, lôn jak saweue awak nyoe, adak ban barangkaban, ka padum-padum goe sôk bajée bunoe. Lôn sôk lé bajée, lôn suet lé, lôn duek kon, sapeue kon. Teutapi kareuna até lôn teuingat keu aneuk meutuwah nyoe, lôn jak. Nyoe meunyoe teukeudi hana treb, lôn duek han trok poh 12 kadang neupeumeu'ah. Inti geutanyoe malam nyoe ka lheueh tajak, ka lheueh taci peubuet, dari bunoe uroe ka tapeubuet-peubuet, dan nyoe buet nyang inti juga ka lheueh, yaitu tasantôn aneuk yatim seumampu geutanyoe. Nyoe bék tapeumada malam nyoe, bék tapeumada 'et watée nyoe keu buleuen-buleuen ukeue. Beunalah peurhatian geutanyoe. Droeneuh mak na majlis taklim, idroen ayah na majlis taklim, sira neujak neujak ék beuet, peue kheueh beuet mingguan ataupun bulanan, neumé breueh sisiaré sapo, tapeusapat ilée bacut-bacut, nyoe ikeue nyoe na buleuen Ramadhan, beuna breueh awak nyoe bacut dari geutanyoe. Tapi tailah daya, tapeusapat péng 5-5 ribée sapo, neumeucéléng-céléng péng. Watée buleuen mak uroe raya, watée buleuen puasa andreuk, tapeugét keulayi, tajoklah péng meubacut keu aneuk yatim, ka han le meusikilo sie, ka hana jai meulimong aré breueh, ka hana le that meusaboh sitrok, nyoe aneuk-aneuk muda tulông that teumiki. Meunyoe hana ilôn pih hai, ilôn pih brat-brat that. Nyoe malam nyoe lôn jak musyawarah ngon aneuk-aneuk muda inoe, ngon ureuëng droen nyang na di sinoe. Neuci kalon dubna ancu nanggroe geutanyoe uroe nyoe. Peue sabab? Péng padahai leubeh. Dum péng. Siat na BLT lam gampông, tapi paké ureuëng hana soe meutulông pih. Asai ka han sép péng ka ang-ing lagèe asèe deuk. Nyan di manusia uroe nyoe. Até ka na BLT ka han sép PKH, até ka na PKH ka gadôh raseuki, sapeue han timang idéh. Nyang na tateupeue pike sikeue nyan tok. Nabi neupeugah ureueng tanggong aneuk yatim. Artinya ureueng tulông peurasaan aneuk yatim. Aneuk yatim nyang peureulèe teungku jih gaséh sayang, ileumèe agama kareuna ayah nyang hana lé. Ijih péng hana peureulèe, nyang na lam ulèe aneuk yatim yah kiban cara beugeuwoe bak thot. Memang hana geuwoe lé teungku. Mak aneuk yatim fakir miskin, aneuk yatim cit kana ka yatim jih. Ngon hana ayah yatim, ma jih jeuet keu ureueng gasien. Meunyoe aneuk yatim le that peue diharap, mai peugah hana ijok. Aneuk manyak nyan na peurasaan idunggu. Watèe ingieng aneuk tanyoe nyang na ayah na ma iék itangen, ijih awai keu itangen, tapi hana iteupat peugah. Iwoe bak mak ijak peugah, iklik ipeugah, rhot ié mata brek-brok. Malaikat geukutok geutanyoe. Allah Taala beungèh keu geutanyoe. Nyang keujeuet lagèe nyoe tareumpok rasa. Corona han gadôh-gadôh. Nyoe meugah-meugah tuco-tuco keucéh. Pajan man habéh corona nyan Nabi ya, pajan habéh BLT nyang keu watèe nyan habéh corona. Nyoe lagèe nyoe ureueng teuka geumeunoe beupanyang corona nyan. Ureueng tuha-tuha nyang hana geujak saho, watèe trok péng BLT u rumoh geudayang. Hai nyoe peue seudeukah ilèe. Alah hai mawa, alah hai misi, alhamdulillah nyoe seudeukah corona. Oh ku, ya Allah. Meutuwah that corona nyan. Beupanyang umu, ya Allah, beumudah rezeki ngon apui bi keu lôn lom. Nyan meunyoe geureumpok tuléh lé malaikat doa ureueng tuha-tuha nyan hana habéh lé corona nyoe. Meulimpah bahaya. Jadi uroe nyoe lé geutanyoe payah tateumiké bacut-bacut. Nyoe bala geujok lé Allah. Beutôi-beutôi meurana tanyoe uroe nyoe. Pakon teujadi hal nyang lagèe nyoe? Kareuna le that ureueng hana aman deungon udép tanyoe. Dan nyoe malam nyoe, tulông siat panitia neucok céléng, neuyak hue céléng siat, ilôn malam nyoe beuna péng 3 juta. Kon keu lôn ku, dan kon keu aneuk yatim lôn, ilôn aneuk yatim droe ku seumiké keudroe ku leubeh awak nyoe péng. Na péng droe lôn bi keu awaknyan insya Allah. Na breueh, ata geumeuseudeukah lé ureueng bacut-bacut sapo. Man keupeue biya péng nyan? Malam nyoe lôn peusapat péng hai mak nyoe teungoh tapeugöt rumoh mualaf dipat di Aceh Selatan. Peureulèe péng untuk dua boh rumoh. Mandua boh rumoh nyan rumoh mualaf. Nyang saboh mualaf muda imeukawen u Aceh Selatan, itamong Islam di Aceh Selatan, rumoh itan. Ijih iböh agama droe, ijak cok agama tanyoe, lé ureueng tanyoe geuböh agama tanyoe, gak tamong Islam droe geuh nyang keudeh. Nyang keumeunan-meunan akai ureueng uroe nyoe, nyang gara-gara hana gaséh sayang. Meunyoe sosial maté dalam udép tanyoe, nyan ramé ureueng teungku hana geunoh cok keusimpulan. Boh inoe meunoe neupaya. Nyan aneuk yatim retak-retak nyoe meunyo hana tasoe tapeureumeun, meunyo hana soe peureumeun. Nyang inong-inong singoh jih meutamah rayeuk, ijih na keuhidupan. Meunyoe ma intan, ma hana péng jih ka yatim, singoh meunyo reuloh ipeuki. Meunyo hana soe tulông, reuloh agama Allah buet jih, nyan tanyoe payah tatanggong jaweueb. Nyoe nyang yatim-yatim agam, singoh ka rayeuk, óh watèe ka rayeuk jih ka tuha mai, mai tamong rumoh sakét péng intan, meunyo hai meukat sabé, nyan bangai jih ngon. Jih peureulèe mai beupuléh. Makanya pengkhianatan nyoe teujadi. Meunyoe tanyoe hana tapeuduli keu ureueng susah, ureueng susah hana geureumpok gaséh sayang, geureumpok gaséh sayang bak ureueng kafé, geupeugah teuk lagèe ureueng nyang ka peugah-peugah, "Lôn hana syara ma ku lam Islam." Padahai kon, geutanyoe ka maté peurasaan. Kalau sosial hana udép dalam masyarakat, maka Islam ini akan terus terkhianati. Bèk tapeudaleh keu kafé ngon. Lôn peugah haba malam nyoe ngon ureueng droeneuh, lôn keuneuk jak musyawarah bacut-bacut sapo. Tameudoa nyang tapeugah nyoe bèk tapeubuet. Na neuteu'oh akai kafé geupeugah lam Quran, "Innal ladzina kafaru yunfiqu amwalahum liyusaddu an sabilillah." Kafé hana gèt akai. Ipeusapat péng uroe malam rata sagoe jak bagi keu ureueng gasien ipiléh ureueng Islam, kon tujuan jak bantu tanyoe geupeugah lé Allah. Allah nyang peugah kiban hana tapatéh lé. Meunyoe biet hana tapatéh, berarti iman geutanyoe ka reuloh. Peue neupeugah lé Allah? Jangan pernah kamu memikirkan, menyangka kafir itu baik. Dia mengumpulkan uang untuk dibagi-bagikan untuk kamu yang miskin-miskin. Hamba-hamba lôn nyang beriman, bék katueng péng kafé, nyan kon dibantu kah. Tetapi yusaddu an sabilillah, tujuan ijok péng keu geutanyoe, ineuk peugadôh syedara geutanyoe antar sesama ureuëng Islam. Tujuan ijok-jok péng keu geutanyoe, bék lé tameubantu-bantu sabe-sabe Islam. Nyang tujuan awaknyan ineuk reuloh agama Islam. Lagée nyang ka ta-eu reuloh-reuloh lawét nyoe. Geutanyoe asai ka na péng numpu jeuet. Ngieng haba tapeugah bunoe ureuëng ka meudoa upaya umu corona. Corona nyan ban kafé, kon peunyakét jih. Pakon sampai meunan teuma geubri bala keu geutanyoe lé Allah. Nyoe uroe nyoe teungku mandum susah ureuëng. Sakét dan tajak-jak rumoh sakét barang-barang ka ho, sabab tajak rumoh sakét, barangkali rumoh sakét uroe nyoe teutap judul corona. Peue keu meutumon, meukurab, meuglum, nyang glum-glum nyang corona. Sabab jeuneh jih macam-macam. Kon hana na. Pakon ata nyan tapeugah na, karena Saidina Ali ka lheueh geupeugah. Kheun Saidina Ali, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Bala nyang ka geujok lé Allah han teujadi malapetaka bala lagée uroe nyoe nyang susah mandum ureuëng, illa bizambin. Pakon teujadi musibah rata sagoe? Karena desya geutanyoe jai that ka. Desya nyang tanyoe peubuet lahé peunyakét, lahé bala, lahé susah. Pajan gadôh susah-susah nyoe, bala nyoe kiban cara gadôh? Gadôh bala deungon sabab tatobat. Wala rufi'al bala illa bitaubatin. Han gadôh bala nyoe keucuali deungon tatobat. Maka, di antara cara tobat nyang beutôi beutatem jak beuet. Watée ka tajak beuet ka tadeungoe, ka tateungoh tobat. Watée ka tatobat, nyan bék bak sipue. Meunyoe tobat mandum. Tanyoe kriet wajéb tobat, bék kriet, ureuëng kriet han tamong syeuruga. Hareuem tamong syeuruga ureuëng kriet. Hareuem tamong syeuruga ureuëng nyang bakhil, ureuëng nyang dengki iri ati antar sesama, ureuëng deundam antar sesama. Bék tapeusalah kafé, kafé nyan siphon kon jih ka brok akai. Pakon geutanyoe uroe nyoe gadoh tapeusalah kafé? Kalau kamu benci terhadap kegelapan, kenapa engkau tak membawa lilin? Meunyoe geutanyoe beu-o teuh keu seupôt, pakon han tameutot-tot panyöt? Meunyoe geutanyoe hana galak keu gasien, pakon han tameuripée-ripée péng tameubagi-bagi sabe keu droe-droe teuh? Ureuëng jameun teungku hana santunan lagée geutanyoe, kareuna gét akai geuh. Hana aneuëk yatim nyang hana eungkôt i rumoh. Ureuëng nyang na aneuëk yatim sajan lam gampông, mandum ureuëng geumeutulông-tulông lheueh geutagon kuah geujak jok bandum. Nyoe malam nyoe meunyoe hana péng kuseumalée, malam singoh daerah nyoe kupeugah haba, kupeugah keu ureuëng gampông nyoe. Ngat jiteupeue ban saboh donya, nyoe gampông nyoe adalah bansa paleng kriet ateueh rhueng donya. Hana pike han kujeuet peugah, puléh ku meunyeubut peugah keu gob. Nyang gu, hai na mualaf ipat na goe ipeutamong bak koran Serambi dua boh mualaf. Phon aneuëk geutamong Islam. Dudoe gobnyan geuneuk ngieng aneuëk geuneuk jak cok geuneuk puwoe bak thot. Ban geungieng kakon geubri hidayah lé Allah. Bandum awaknyan man saboh rumoh uroe nyoe itamong Islam. Peureulée péng untuk tapeugét rumoh nyan meulalui program BMU, WPU Peduli Umat, 115 juta, sabab rumoh dua boh payah peugét. Man pakon jai that, Abi, ya? Rumoh dua boh, habéh péng 65 juta, rumoh triplek, asai jeuet geumeurului mantong teungoh musém ujeuen nyoe. Ureuëng mualaf nyan geuyue tanggong jaweueb lé Allah bék sampai iwoe bak thot desya teumandum. Ureuëng droen kadang hana neuteuho jak jok, neujok bak lôn, ilôn ngat lôn jok bak BMU. Mai droen sawa biah na payah tapeugah. Ku tapeugah bak ureuëng droen sinteupeue lôn keutua BMU pusat. Nyang peugét BMU nyoe ayah. Ayah Sob, ayah di Jeunieb. Peungurus-peungurus jih ka na rata sagoe. Nyan rumoh mualaf nyan rumoh 63 ngon 64. Alhamdulillah bacut-bacut. Ngon péng 10 ribée sapo, péng 10 ribée dit, tapi watée ka ramé-ramé ka le nggu. Ureuëng di Aceh 5 juta droe. Meunyoe 5 juta, tajok 10 ribée sapo, ubena ureuëng nyang na i Aceh jok 10 ribée sapo. 10 ribée takali 5 juta nan teudub meurumpok péng. 5 miliar. 5 miliar meunyoe tajok bak utôh tayue peugét rumoh triplek, teusuet bak ho bak geukoh triplek, nan teubu. Anthé utôh, maté utôh-utôh. Jai péng 5 miliar nyan, tapi ngon péng 10 ribée. 5 ribée sapo jeuet. Meunyoe tatem jok leubeh le nyan sama deungon leubeh jai. Hana peureulée geutanyoe talakée bantuan bak gob. Allah Taala ka lheueh geujok bantuan keupada geutanyoe. Tetapi karena han taakui nikmat ngon rahmat Allah, sehingga geutanyoe jeuet keu pengkhianat. Allah ka lheueh neupeugah, "Wa in syakartum la azidannakum." Alhamdulillah, tanyoe na geubri iman, geubri Islam lé Allah, na geukirém rasul keu geutanyoe lé Allah, geuyue jok peumahaman. Man péng nyang leubeh meunyoe 115 juta peureulée, peureulée keu rumoh 65 juta sagai, meunyoe leubeh nyan ho péng nyan Abiya ho tamé? Peue keu ongkoh utôh ataupun keu soe? Kon, payah bloe tanoh Teungku. Sabab hana tanoh hai. Ka hana mungken lé ureuëng Medan nyan gak mé tanoh gak angkot lagée ureuëng cang kueh lapéh. Kon kon droeneuh. Kiban tamé tanoh lagée tangkot beulukat, beulukat hili. Peue jeuet tacang kueh lapéh. Tanoh-tanoh payah bloe. Na ureuëng geupeubloe tanoh murah-murah. Ka lheueh kira-kira bandum ongkoh-ongkoh utôh, peureulée péng Teungku 115 juta. Baru na péng daerah 40 juta. Meunyoe na malam nyoe 5 juta, kan ka membantu cit bacut. Nyang bék na peugah hana péng, meunyoe bit neupeugah hana péng, tapi na péng na, na. Neupeugah hana, kumeudoa bupapa tujoh boh keuturonan jeuet. Nyoe teungoh sakét ku geuteurimong doa. Kumeudoa peue bék? Ci jok beujai-jai, nyang gohlom jok ci jak jok, meunyoe hana bupapa tujoh boh keuturonan. Nak gasien neumandum. Nyang singoh meunyoe neujak bak lôn neujak peugah rumoh hana kuat peureumeun. Teungoh meukarat gob lé geutanyoe, bék kriet, Teungku, hanjeuet kriet geutanyoe. Dan bék bungéh-bungéh neumeunoe kupeugah neukira ju ureuëng sakét. Até pih teungoh sakét tuboh, dan lôn lakée nyoe pih kon keu lôn. Lôn hana lôn peureulée ata nyan. Nah, meunyoe teukeudi neuneuk jok, neukirém langsong bak rekening BMU jeuet, neujak jok keudeh u Jeunieb jeuet, ataupun neujak jok keudroe neukeudeh pih jeuet cit. Ya, tameuripée-ripée, tameubantu-bantu, insya Allah dubnoe ramé geutanyoe peue pasai hana. Keupada aneuk muda-muda, adak hana tabloe rukok saboh bungkôh malam nyoe adoe meutuwah han gasien teuh, han papa teuh. Tajok beumeuhina bacut uroe nyoe meukarat gob teungoh meukarat geutanyoe. Hana ureuëng Teungku hawa geuudeb lam gasien, tapi gasien nyan nyang tageubri lé Allah. Gasien nyan teukeudi Allah, maka geutanyoe ureuëng nyang na iéleumé, tolonglah pahami agama Allah. Kemudian, seulaweuet dan saleuem tameudoa bak Allah, beuneubri lé Allah Taala keupada pangulée geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan keupada mandum al dan keuluwarganya Nabi, dan keupada mandum gurée-gurée geutanyoe. Seumoga beugeubri keumudahan lé Allah, ngat mudah geupeubeuet geutanyoe bak geupeubeuet mata geupeuturi agama Allah. Nyang ulôn tuan muliati, nyang ulôn tuan muliakan, lagi nyang lôn hormati, pimpinan dayah nyang mulia nyoe beserta keluarga, dan segenap para dewan guru nyang ka setuju untuk tapeudong agama disinoe bacut-bacut, tapeubeuet ureuëng nyoe ka tameusaba-saba untuk tailah daya, tapeubeuet mata umat Nabi Muhammad ngat leubeh mengenal syariat Allah. Hai gurée-gurée nyang meutuwah, beusabarlah terhadap keuluh kesah nyang geutanyoe rasakan teungoh taseumeubeuet. Bék keucewa-keucewa, bék meupeurasaan-meupeurasaan. Tanyoe ureuëng keureuja bak Allah, geutanyoe pasti akan geupeumulia lé Allah. Memang teungoh tabeuet le that masalah, teungoh taseumeubeuet le that godaan. Meunan sidroe mak dan ayah nyang na aneuëk di dalam dayah ka item jak, nyan neumeudoa uroe malam, neumeunadar-nadar, aneuëk geutanyoe beubiet-biet item beuet, na neungieng kiban hi jeuhet masyarakat uroe nyoe, teumasok geutanyoe, hana urosan tapeue nyoe. Aneuëk nyan lawét nyoe lalée deungon peunyakét nyang hana ubat, pungo nyang hana soe bi ubat, watée ka brat ka hana soe noh. Boh kiban taneuk noh, pat rumoh sakét taneuk peuubat. Pungo kon pungo pura-pura, pungo keuchik kiban tabi ubat. Han seb chik, pai meukalée. Taneuk mé rumoh sakét hai dong bi ubat. Ureuëng lalée uroe nyoe ngon buet nyang hana manfaat. Nyoe keuh nyoe nyang beubahaya. Maka coba geutanyoe kali nyoe berusaha sekuat tenaga. Keupada mandum para pemuda, bék lalée deungon piasan nyang hana faedah. Jaga generasi geutanyoe bék ipeungeut lé musoh-musoh Allah. Kemudian, takzim penghormatan kepada mandum para santri dan santriwati. Neupeugah lé Abi Sa'id Khudri dalam kitab Hilyatul Auliya, nan teupeue geukheun dalam kitab Hilyatul Auliya, keupada mandum-mandum tanyoe nyang ka tatem jak beuet. Watée trok ureuëng jak beuet bak Abi Sa'id Al-Khudri, neukheun lé Abi Sa'id Al-Khudri watée meureumpok ngon ureuëng nyang ka trok bak gobnyan. Ya ibadallah. Marhaban ya ibadallah. Bi wasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai hamba Allah. Kamu datang ke sini karena telah memenuhi undangan dan wasiat Rasulullah. Bèk taplueng. Nyoe malam nyoe lôn jak, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh. Neumeudoa lôn pih beuék lôn peubuet. Abi Sa'id Al-Khudri begitu bangga dan bahagianya, meunyo na ureueng jak beuet nyan geubantu uroe-uroe malam. Geutheun deuk droe demi untuk geupeuseunang ureueng beuet. Dumpeue geujok keu ureueng tem jak beuet. Pakon? Karena gobnyan peue keu ureueng tuha, ureueng muda, aneuk miet nyang tem jak beuet. Nan teupeue geukheun, nyang keu lagèe tapeugah tanyoe. Maka geutanyoe nyang ka jeuet keu santri, berbanggalah, bersyukurlah terhadap nikmat Allah. Abi Sa'id Khudri, sidroe tabi'in, ureueng além, aulia Allah. Watèe trok ureueng jak beuet bak gobnyan u beuet darayeuk, geubeudôh geusambot deungon riang geumbira. Peue geukheun? "Marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah." Selamat datang, wahai hamba Allah. Kamu datang kemari telah memenuhi undangan dan wasiat Rasulullah. Nabi neuwasiat bak geutanyoe mandum, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Al jahlu ra'sul kabisa. Oleh nyan hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Geupeurunoe tanyoe lé Rasulullah, tabeudôh geutanyoe ka tatem jak beuet, hana reundah ureueng jak beuet. Ureueng jak beuet adalah ureueng nyang teurimong wasiet Nabi. Barokon hana tajak beuet, malam nyoe ka tajak. Bèk lé neuteubiet syedara meutuwah, malam nyoe geutanyoe ka tateurimong seucara sah. Peugah bak Allah, peugah bak malaikat, ngat geudeungoe lé Rasulullah, Rasulullah sabe neudeungoe, "Ya Rasulullah, malam ini kami datang memenuhi undanganmu, ya Rasulullah. Ya Rasulullah, aneuk lôn ka lôn jak jok beuet, ka lôn patéh wasiat droen, ya Rasulullah." Peue wasiet Nabi? Tuntutlah ilmu sampai kamu tahu siapa Allah. Tuntutlah ilmu sampai kamu tahu bagaimana agama Allah. Carilah ilmu agama sampai kamu tahu apa yang telah Aku wasiatkan kepadamu melalui perintah Allah. Meunyoe gohlom jeuet bèk ilèe taplueng. Nyoe geutanyoe nyoe mandum, walaupun hi dah hana meu'oh saoh, inong dan agam, tuha dan muda, tanyoe nyoe ureueng angkée wasiet Rasulullah, bèk neuboh. Bèk hana seutuju neuh. Maka kepada siapa pun hamba-hamba Allah nyang malam nyoe lôn kalon na udeb api, na padum-padum boh nyang neulive. Meunyoe ka neukalon ata nyoe, tolong bagikan. Biarlah orang melihat sebentar. Masalah lheueh dikalon hana dipeureumeun singoh ikalon lom. Bèk kriet, bèk tabagi bak tabagi agama. Uroe nyoe na media nyang ka geupeumudah lé Allah. Meunyoe wasiat daripada ureueng-ureueng nyang muphom, jadikan mediamu sebagai medan, sebagai tempat, jadikan mediamu, jadikan HP dan apa yang kamu miliki tentang media itu untuk menyebarkan agama Rasulillah. Bèk gundah, bèk yö, tanyoe ka tajak beuet, tanyoe nyoe ureueng angkée wasiet Nabi, ureueng nyang patéh wasiat Rasulullah. Berarti geutanyoe ureueng amalkan laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Kita menyebarkan kebaikan kepada orang yang lain. Wahai anggota majlis taklim, ayah-ayah ulôn tuan, teungku keuchik bandum, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh masyarakat nyang na di Abeuk Budi nyoe dan sekitar nyoe, para pemuda, para remaja, pada gadis-gadis remaja, kakak-kakak, mak-mak meutuwah, marhaban biwasiati Rasulillah. Selamat datang dalam komplek ini. Selamat datang dalam halaman dayah ini. Kita datang untuk memenuhi undangan Rasulullah. Nabi geuundang geutanyoe untuk tapatéh wasiat. Bèk lé tapeulikot wasiat Nabi. Meunyoe tanyoe han tatem patéh wasiat Nabi, keupeue syedara meutuwah tajak peugah droe teuh umat Nabi Muhammad? Maka nyoe keupada adék-adék lôn, keupada mandum santriwan dan santriwati, gata nyang ka rôh dalam neubeuet, bèk kaplueng adoe meutuwah. Adak gohlom jeuet saba syedara meutuwah. Akan geubri watèe teungoh lé Allah droeneuh mak dan ayah, bèk neumita alasan aneuk droeneuh Bék neumita alasan aneuëk beubék ijak beuet, tapi carilah alasan aneuëk geutanyoe beuna dalam dayah. Hai aneuëk-aneuëk nyang kana dalam dayah, bék kapike lé awak droe keu mak droe, keu ayah droe, keuluwarga droe ka hana sayang keu awak kah. Geujak keubah tanyoe keunoe lam dayah, geucabot ape, geupeubeda udeb tanyoe ngon udeb ureuëng jahé. Bék tajak seumike ma tanyoe hana sayang keu tanyoe, kareuna teurlalu sayang di ateueh amanah Allah. Tanggong jaweueb ma dan yah rayeuk. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu 'alaihim falyattaqullaha walyaqulu qaulan sadida." "Walyakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Hai aneuëk-aneuëk meutuwah, para santriwan dan santriwati. Meunyoe kheun Imam Al-Ghazali dalam kitab nyang mulia geuh nyan, kitab cék tapi asoe rayeuk, "Ya ayyuhal walad, wahai anakku yang aku cintai, aku pesankan kepadamu, ingat, Nabi na neubri alamat, al-alamatu i'radillahi ta'ala an ibadih, istighaluhu bima la ya'ni." Pakon roh neupeugah ata nyan lé Imam Al-Ghazali? Kareuna watée neupeurhatikan lé Imam Al-Ghazali, al-waqtu huwa hayya. Nyoe lôn peugah bak ureuëng droen nyang mantong cut-cut, nyang mantong muda-muda, mak-mak meutuwah nyang ka tuha-tuha, kakak-kakak lôn tuan mulia, ayah-ayah banmandum. Imam Ghazali geupeugah bak geutanyoe, al-waqtu huwa hayya. Ketahui olehmu, wahai hamba Allah, ya ibadallah, ya ayyuhal walad, wahai anakku semuanya yang sedang mencari jalan ridha Allah, ketahui olehmu, i'lam, al-waqtu huwa hayya, ketahui olehmu, sesungguhnya kehidupan yang sebenarnya itulah waktu. Kalau kamu masih ada waktu, berarti kamu masih punya kehidupan. Kalau kamu tidak bisa mempergunakan waktu untuk bermanfaat kepada agamamu, berarti kamu telah mati duluan, padahal ajalmu belum tiba. Nyan meunan kheun Imam Al-Ghazali. Sigohlom nyan beurojéh, sigohlom Imam Al-Ghazali peugah, na dalam Al-Quran, naseuhat Luqmanul Hakim. Di antara naseuhat Luqmanul Hakim nyang tareumpok dalam kitab tafsir, di ateueh naseuhat-naseuhat nyang ka geupeugah keu aneuëk, antara laén Luqmanul Hakim geukheun bak aneuëk, "Ya bunayya, aqimis shalah, wa'mur bil ma'ruf, wanha 'anil munkar, wasbir 'ala ma asabaka, inna zalika min azmil umur." Hai aneuëk lôn, bék katinggai-tinggai seumayang aneuëk beuh. Pakon ayah bék tinggai seumayang? "Inna shalata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Inna shalata lakabiratun illa 'alal khasyi'in. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khasyi'un." Nyan nyang berikat deungon seumayang. Watée ka taseumayang, han sép seumayang toh. Aqimis shalah, wa'tuz zakah. Nyang ayat nyang laén Allah Taala neupeugah, "Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah, wa may yaf'al dzalika fa ulaika humul khasirun. Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas shalihin." Meunyoe tatem peurhatikan tareumpok, meunyoe han tatem jak beuet, pane teujalok geutanyoe ata nyan trok. Nyang keujeuet payah ta-useuha, payah tapaksa droe geuduroh tanyoe, buroh tanyoe dalam kawan ureuëng nyang geugalak lé Allah. Pat tanda ureuëng nyang geugalak lé Allah? Tanyoe nyoe geugalak lé Allah, pakri tateupeue? Nabi nyang peugah, kiban neupeugah, meunyoe ka tajak beuet sikadeuh tadeungoe ata nyan. Ka geureumpok, ka tapeugah, ka geupeugah lam kitab, ka geubaca lé gurée. Peugah Nabi, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Ureuëng nyang gét meunurot Allah adalah geupapah lé Allah Taala untuk muphom iéleumé agama. Meunyoe tanyoe mantong geusayang lé Allah, nyang keu lagée neupeugah lé Imam Ghazali, teugeujok keusimpulan, "Al-waqtu huwa hayya." Jangan biarkan waktumu berlalu begitu saja. Wahai para remaja, wahai para pemuda, kamu akan ingat nanti pada suatu ketika, geutanyoe cukup menyesal, dan penyesalan itu akan datang. Akan ada waktunya kamu akan menyesali hidupmu di saat mudamu kamu tidak pernah beribadah kepada Allah. Hai aneuk muda, wahai masyarakat, wahai umat Nabi Muhammad, ketahuilah, kamu akan sangat bersedih. Pada suatu ketika kamu akan menyesal di saat kamu merenungkan masa yang telah engkau lalui, yang masa itu engkau lalui dengan penuh maksiat kepada Allah. Maka sigohlom watée nyoe berlalu, al-waqtu huwa hayya, dasar kehidupan dikarenakan kita punya waktu, kesempatan geubri lé Allah. Meunyoe watée na tapi buet that, peue arti tanyoe tapeugah droe punya kehidupan? Bahkan ka lheueh neupeugah lé para ulama-ulama, "Al-jahlu ra'sul kabisa, al-jahlu mautun qabla mautihi." Ureuëng jahé maté padahai gohlom trok ajai. Nyawöng mantong lam badan, tapi malaikat ka geukheun keu geutanyoe ureuëng maté. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ka tujan malaikat geukheun keu geutanyoe, "Innalillah." Taplueng malam nyoe lam dayah, malam nyoe malaikat berbicara, "Kamu telah gila dan kamu telah mati tak tahu apa-apa." Al-jahlu mautun qabla mautihi. Orang yang bodoh dengan agama Allah, kamu adalah jenazah yang berjalan dalam dunia. Hana yum tanyoe. Maka meunyoe tanyoe taneuk kalon droe tanyoe na faedah peue han. Nabi na neukheun, peue neupeugah lé Rasulullah? "Al-alamatu i'radillahi ta'ala an ibadih istighaluhu bima la ya'ni." Kalau Allah sudah tidak sayang kepada seorang hamba, maka Allah akan membiarkan hamba itu istighalu bima la ya'ni. Kamu akan berada dalam dunia tanpa faedah. Meuwét-wét hana meuho jak, beuet tan sapeue han. Man na meucéh tajak u dayah ngat göt geutanyoe ngon Allah, kiban han meucéh, ho teuneuk jak. Meunyoe ka lam dayah taneuk jak tamita iéleumé, man awak dayah ka teuntée göt, göt han ka trok u dayah han item göt. Meunyoe i luwa dayah sipungo uroe malam. Hana uroe nyang hana jeuet keu burông itu, cocok uroe burông. Jeuet keu hantu kojer ata lubiet. Hana urusan sapeue. Meunyoe Allah Taala hana geu-eu geutanyoe lé, cit geusuet geutanyoe lé Allah Taala daripada hidayah. Artinya, kheun Imam Ghazali, maka lé Imam Ghazali geucok keusimpulan, "Man tajawaza arba'ina sanah," sawa beurangkasoe geutanyoe nyang umu ka 40 thon watée. Teutapi watée tatimang-timang umu tanyoe uroe nyoe ka 40, 45, 42, 43, 45, 50, 52, 55, 60, 60, 70, 100. Dum-dum ka umu, tapi hana trok-trok lé umu lawét nyoe. Teutangieng ureuëng meuninggai lawét nyoe 43 thon. Itu aku punya 43 thon, wa thon treuk. Ayo, meunyoe pi, nyoe impus nyoe hana glah-glah bajaroe teuh. Nyang bitat takarab dah batang 11 treuk. 3 thon treuk ka meuninggai, teuma lé deungoe ureuëng meuninggai lawét nyoe. Hana meucéh ureuëng meuninggai lawét nyoe, meunyoe baroe jih ureuëng meuninggai nyan na 63 watée lawét nyoe, hana. Bawah 14 teungoh huköman. Peunyakét rata sagoe. Nyang kubé buet meupeunyakét phon kareuna nyoe pat sakét. Tinggai meusakét mandum-mandum. Kheun Imam Ghazali beurangkasoe mantong nyang umu droen ka leubeh 40 thon, walam yablugh hasanah ala sayyi'ah. Sedangkan keujahatanmu tidak bisa melampaui kebaikan, kebaikanmu tidak bisa mengalahkan kejahatan. Neuci timang-timang lé. Nyoe nyang ka tuha-tuha malam nyoe pike-pike beugöt. Malek mawöt hana geujak preh tanyoe siap, maté nyan pasti akan trok pajan-pajan nyang trok. Maka sigohlom teulat Luqmanul Hakim geukheun bak aneuk geuh, "Ya bunayya, wahai anakku, murru sir'ah." Larilah, berjalanlah dengan cepat. Kheun Luqmanul Hakim, "Wahai anakku, cepatlah pulang." Bék ka mayem-mayem bak jalan, aneuk meutuwah. Bék ka meulalée that bak jalan, kawoe beubagaih, aneuk meutuwah. "Wahai anakku, cepatlah pulang. Lihatlah, hari sudah mulai senja. Sebentar lagi matahari akan terbenam. Dan dunia ini akan diisi oleh kegelapan. Wahai anakku, aku sayang kepadamu. Cepat pulang, Nak. Hari sudah senja, sebentar lagi matahari terbenam. Kegelapan akan segera datang, sedangkan kamu tidak membawa cahaya dan pelita. Bagaimana engkau berjalan di dalam kegelapan, sedangkan engkau tak membawa cahaya dan pelita? Nyan bahasa Luqmanul Hakim bak aneuk geuneuk peugah, udeb lam donya nyoe hana treb. Siat, teungoh taduek-duek ka seupôt, teungoh seupôt ka malam, malam ka beungoh, meugantoe siat. Meunyoe geutanyoe umu ka 40 watèe, meunyoe ka lahé lam donya nyoe, maté nyang ka teuntèe na, udeb gohlom teuntèe. Maka geupeugah, bèk lalè-lalè that dalam dunia nyoe, pergunakan waktu itu untuk mengenal Allah. Meunyoe umu tanyoe ka 40 thon watèe tatimang-timang, le brôk ngon gèt. Soe le tapeubuet desya ngon tapeubuet ibadat, tajaweueb maséng-maséng pribadi. Le desya, padum ka umu, 40. Meunyoe umu 40, bak adat meunyoe na watèe siat treuk tinggai. Nyan desya nyang ka tapeubuet 10 thon nyang ka u likôt. Pajan taneuk taubat syeuhara meutuwah, seudangkan udeb tanyoe gohlom teuntèe na 2-3 thon treuk. Kadang simalam nyoe meuninggai. Meukiban keujadian meunyoe meunan, kheun Imam Ghazali, meunyoe umu ka 40 watèe, seudangkan desya watèe tatimang leubeh le daripada buet keubaikan, falyatahajjaz ila nari jahannam. Persiapkan dirimu untuk tinggal dalam neraka. Kok bahaya. Makanya bèk tapeujiôh droe teuh lé bak buet salah. Bèk lé tapeutoe droe bak buet salah, ka jeuet tapeutoe droe ngon bak buet gèt. Adék-adék lôn nyang na dalam dayah, bersyukurlah orang tuamu begitu sayang kepadamu. Mak tanyoe, yah tanyoe sayang that keu geutanyoe sehingga geutanyoe geulah i rumoh geujak mè lam dayah, geujak som tanyoe keunoe. Pakon? Mak ngon yah tanyoe orang nyang paham agama, ka geujak beuet, ka geujak bak majlis taklim, geujak bak tastafi, na pengajian tauhid, na pengajian tasawuf, pengajian fiqah, nyang geuistilahkan deungon tastafi, na pengajian-pengajian laén dum labèe nyoe lam gampông-gampông, Nasirul Mubtadin dan lain sebagainya. Ka geudeungoe-deungoe lé mak geutanyoe. Peue geudeungoe? Ayat Allah nyang geupeugah dalam Al-Quran. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Nyan ayat nyan berkenaan, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Ayat nyan berkenaan, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Kenapa mesti demikian? Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hareuem maté meunyoe maté tanyoe hana seulamat iman. Geupeuhareuem maté lé Allah. Walaupun maté nyan pasti keujadian, tapi jangan biarkan kamu keluar daripada dunia. Nyawamu hilang meninggalkan jiwa dan ragamu, meninggalkan ragamu, itu biet nyawöng, gadôh iman, awai teusuet iman, dudoe teusuet nyawöng. Tatamong dalam lampôh jeurat, talôb dalam liang lahat, kita tidak selamat iman, tidak bisa menyelamatkan Islam. Haram mati kecuali dalam Islam. Man kiban cara ngat maté dalam Islam, beuyo keu Allah. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Bèk mayang-ayang teungku masalah aturan Allah. Meunyoe gohlom tatu'oh tajak beuet sabe-sabe, bèk tajak peubuet droe teuh. Peubuet lé tajak beuet nyan sabe-sabe. Meunyoe bahasa lôn uroe nyoe, jak beuet di tanyoe kon keu malem, jak peugadôh pungo, jak peugadôh seutreh, jak peugadôh seuntôk. Nyan teungoh tajak beuet kan? Nyan teungoh beuet di meulasah ataupun beuet di dayah, beuet majlis taklim. Ilôn kunikmati ilôn jak beuet nyan. Nyan ilôn asai ka seumeubeuet nyan ka puléh. Nyoe sakét, tapi watèe ka kuseumeubeuet, watèe ka kumeusu lagèe nyoe kan, hana that treuk na dak lom. Nyoe ka kuubah lé sakét siat. Ha, sakét piôh kah lé that treuk jak lom. Teungoh tabeuet, nyoe mandum tanyoe na masalah bacut-bacut sapo. Meunyoe awak nyoe pih tapeugah ka barô ka ineuk peuluwang. Ka lhèe geu pasoe tah, ka lhèe geu pasoe bajèe lam tah, cok tah, cok lam tueng, ka icok tueng, ka ipeuék ateueh bete, ka iwoe lom keunoe. Pungo lé, puléh lé, geunaseuhat lé gurèe, geubeuet lé Yasin, puléh lé siat, abéh lé ubat, pajoh lé resep keudroe. Buet-buet thot. Itanyoe, óh watèe tajak beuet nyoe, gadôh bangai teununggu. Dari bunoe acara nyang ka tateubiet geutanyoe bunoe ka dari Insya. Lôn ék keunoe watèe nyoe poh 11. Nyoe jeuem ka poh 12. Nyoe ka abéh. Bèk na ilanya lôn. Ha? Nyoe kupeugah nyoe ka abéh ka poh 12 nyoe. Ha, bah watèe-watèe laén tasambong lom. Bèk sampai meuninggai malam nyoe aju sayang ka wajéb malam jih teungoh. Ha, bèk malam teungoh ka na dak deuh. Tabagi minèt bacut-bacut sapo. Itanyoe óh watèe ka tajak beuet, gadôh seutreh deuh. Nyoe mandum na masalah bacut-bacut sapo. Ilôn si ubé raya masalah. Peue masalah hai lagèe kan teupeue lé ureueng droe laju. Dumpeue na lam utak ku. Oh, hana payah beuet rhot keudroe. Nyan meunyoe kutho seuruban kan. Di ateueh nyoe ka sama ngon nyoe. Mé tarhah muka, ha teupat lé piôh, ka payah tarhah ateueh nyoe. Ka lagèe boh tomat di ateueh. Ka lagèe boh tomat layu, ka leumbam. Tapi 'oh watèe taseumeubeuet, watèe taék beuet, taseumeubeuet puléh. Karena ban ka geukheun lé teungku bismillahirrahmanirrahim ka tasimak. Nyan ubé na masalah gadôh, jubah-jubah teupeu. Pajan iwoe masalah nyan bak thot? Wallahu alam, pungo ju lom. Ha, meunyoe bunoe lalée teuh, lé ureuëng seumeubeuet lalée geupeugah, lé ureuëng beuet lalée geudeungoe. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah dalam Al-Qur'an, peue, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Teunang geutanyoe ngon taingat ata nyang geupeugah lé Allah. Meunyoe peureulée bahagia, putoe droe deungon aturan Allah. Meunyoe peureulée keususah, lagée neupeugah lé Allah, beurangkasoe mantong nyang teutipu dalam dunia nyoe ngon sabab aneuëk dan keuluwarga. Itanyoe sibok han meurumpok ibadat tuwoe teuh keu Allah kareuna ipeusibok lé aneuëk, ipeusibok lé hareuta, ipeusibok lé peujabatan, ipeusibok lé tugaih dunia. Wa may yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun. Asoe nuraka ureuëng nyang lalée hana meurumpok seutia deungon huköm Allah. Bahkan ayat laén ka na geupeugah cit bak surat, bak Quran ubit, bak juz Amma. "Wal asri innal insana lafi khusrin." Mayoritas manusia dari jameun keu jameun manusia lalée, hana teuingat iteupeue. Iteupeue sigoe-sigoe ka jeuet keu asoe nuraka. Peue sabab? Kareuna gadoh peuseutôt hawa keu donya. Keu gambaran hawa keu donya, Allah Taala neukheun, "Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir." Óh lheueh nyan geupeugah lam ayat laén, "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannah faqad faz, wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur." Maté lam donya, singoh uroe kiamat geupeusapat geutanyoe lé Allah. Geusidang lé Allah, geuyue jak ateueh tutoe sigoe sapo, tutoe siratal mustaqim. Soe nyang sukses dalam dunia? Manusia yang bisa menyelamatkan dirinya dan keluarga daripada api neraka. Man ék seulamat, taharab beuseulamat. Ék lewat, tameudoa beulewat. Ék bit lewat teuh, gohlom teuntée angku. Soe nyang lewat bak tutoe nuraka singoh, sampai tamong dalam syeuruga? Adalah ureuëng nyang hana teutipu deungon dunia. Wa mal hayatud dunya illal mata'ul ghurur. Tapi meunyoe geutanyoe sibok ngon piasan donya, sibok hana tarumpok peureumeun agama Allah, seb ma cara meutuwah rhot lam nuraka. Nuraka nyan sipreh ureuëng bulu keu donya. Sabab tanyoe teuka bulu keu donya nan teupeu keujadian, hubbud dunya ra'su kulli khati'atin, neupeugah Nabi. Meunyoe ka galak keu donya nyan ubena buet brok meusapat bak geutanyoe mandum. Tatem peungeut gob kan gara-gara peureulée péng le, tatem ceumeucue kan gara-gara hawa teuka hareuta le, tatem poh gob, tailanya gob, trok bak tingkat syahara droe teuh tatem tak. Trok bak tingkat lagée ureuëng keujadian lawét nyoe, baik gara-gara tanoh simete, gara-gara tanoh blang siarée, ateueng-ateueng iteumeutak. Pakon? Bulu keu donya. Orang cinta ke dunia, maka orang itu adalah yang bersekutu dengan syaitan sebenarnya. Bék syahara meutuwah. Nyoe geutanyoe nyang ka na lam dayah, nyang ka rhot dalam dayah. Hai aneuëk meutuwah beuka teupeue, mak ngon yah keu gurée-gurée kah sayang keu geutanyoe mandum. Pakon sayang? Na geudeungoe ka geupeugah lé gurée, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Beuyo geutanyoe, wal yakhsya, beuyo keu Allah. Soe ilée ureuëng nyang yo keu Allah? Innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Nyang yo keu Allah ureuëng nyang na iéleumé, iéleumé teuh iéleumé nyang beumanfaat, nyang teuh iéleumé nyang beumanfaat. Iéleumé nyang diputoe tanyoe deungon ibadat, nyang keu nyan iéleumé beumanfaat. Meunyoe tajak beuet jiôh geutanyoe deungon ibadat, lalée tanyoe ngon buet maksiat, nyan iéleumé nyan hana manfaat geupeugah, beurbahaya. Na tajak beuet hana tapeubuet lagée tabeuet, nyan rugoe. Kareuna ureuëng grah na ié dua boh kulah han geutem jieb han puléh grah geuh. Geutanyoe na ié dua boh mon. Até grah jak jeungeuk lam mon, ék droe teuh. Han gu beutatem jieb. Óh lheueh nyan lé geutanyoe ureuëng nyang na hareuta, bék tapike watée tabi keu gob gadôh, abéh han, neucingieng ié mon. Ié mon nyang na i rumoh, tanyoe ka na mon sapoh-sapoh, pajan na peureunah habéh ié mon. Tabeudôh tacok tima, tacok tima tacrông ié, tamanoe man saboh rumoh, abéh ié sineuk munjeng, singoh beungoh munjeng nyan peunoh lom. Tapi meunyoe han tacrông-crông, hana bangai pih ié jak ék wateuh sampoe igrob u luwa. Bak thot inong keudroe, hana minah-minah ié bak-bak thot. Nyan óh watée lheueh takueh mon, iteubiet ié. Nak meudeh ban kana meurumpok mata ié, kan iék mon beu-ié, iék ié sampoe trok watée. Meunyoe biet han ipiôh-piôh, iteubiet lam tanoh ié mata ié nyan, ngop tampong-tampong gu, hana jak ék. Lheueh tabi ié keu gob, eunteuk peunoh lé lom. Meunyoe biet han tacrông-crông ié teuka abéh, nyan ié mon nyan han gleh lé, bèk hém, meutamah han. Óh lheueh nyan jeuet tapakék tan. Trok sibuleuen hana tapakék ié mon, khém. Watée taneuk pakék, nyan payah crông ilée peugadôh beuiteubiet mata laén. Meunan cit hareuta nyang na bak geutanyoe, han tabi keu gob nyan khém. Le tangieng keujadian nyoe. Hai droe kukong nyang teumeukarat-meukarat lagée baroesa teungoh kupeugah seumeujid, teungoh kupeuseupeuleue bilék aneuk miet nyoe i dayah. Aneuk yatim ka trok i aju-aju, aneuk fakir miskin ka na i dayah, hai teupat meu'èh pih. Meunyan jan tapeugah bak ureuëng mah hana kupeugah soe nan geuh. Neubi hai kumutang meuh meulimong mayam. Hana, biasa pu tan na leubeh nyoe. Pane na corona rata sagoe geuh. Dumpeue meudaleh keu corona nyan, hai teuho meudong di corona. Mandum daleh keu jih. Ka teulah hai lé ijak that. Mandum peudaleh keu jih teuma. Na lhée uroe lheueh nyan ka geujak lom u dayah. Pai beuna peukan. Hana, biya neubi yatim lôn trok. Ni meusalaweuet bak awak nyoe, bak aneuk yatim dayah. Pakon? Na meuh na peuet mayam hana kutupat lé kukubah. Na gob. Watée geupeugah baroesa hana. Até ka hana, ka até geupeugah hana, ka gadôh. Kon tameunoe gadôh keudroe. Nyang keujeuet meunyoe tanyoe ureuëng geuh akai, hanjeuet tuléh. Meunyoe han tabi peugah aju, na meuh man peuet mayam, na, man pat, hana kuak bi. Bak meunan keudeh. Bah buburok buputôh ipajoh lingkong. Bèk tapeungeut-peungeut meutamah desya teuh. Itanyoe nyang ka tajak beuet-beuet nyoe, "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa," Allah geupeugah, mak nyang na iman adalah mak nyang yö keu Allah. Intang teuh tapeuyö keu Allah. Allah Taala di antara yö keu Allah, Allah geupeurintah, "Meunyoe gata yö keu lôn, lôn peugah bak gata." Tapi meunyoe hana ileumèe, han yö teuh. Mak nyang na ileumèe, ayah nyang na ileumèe, susah geuh. "Law taraku dzurriyyatan dha'ifah." Meunyoe maté tanyoe tawoe bak Allah, aneuk takeubah lam donya hana ileumèe agama. Hai nyak meutuwah, meunyoe na sayang keu ma ngon keu yah, hai rakyat meutuwah, meunyoe na sayang keu pimpinan, hai pimpinan meutuwah, meunyoe na sayang keu rakyat, neuarahkan masyarakat droeneuh, neuarahkan rakyat dalam keuluwarga droeneuh, aneuk-aneuk droeneuh beuitem-item ileumèe agama. Mak nyang beutôi iman adalah mak nyang han aman watèe geungieng aneuk hana diibadat. Ma nyang göt, ayah nyang göt, inoe hat malam han teungeut geumé aneuk gohlom iwoe. Meugreb bunoe iteubiet inoe hat gohlom trok iwoe. Peue na trok u dayah peue han, geubeudôh geujak u dayah gata nyang na sinyak lôn u dayah hana. Nyan han geuéh meunyoe gohlom iwoe. Nyan peurintah Allah. Hai ma, hai yah, hai ureuëng nyang ka na aneuk nyang ka lôn keubah bak gata, neupeugah lé Allah. Beuyö gata meunyoe maté gata, "Lau taraku," jikalau kamu mati, sedangkan kamu punya keturunan, sedangkan aneuk geutanyoe inong dan agam, mereka tak tahu ilmu agama. Khafu alaihim. Takutilah kepada mereka. Ka dua goe makna takut. Khasya makna takut. Khafa pih takut. Meunyoe yakhsya putra, geuyue bi ileumèe. Ureuëng yö keu Allah, meunyoe na ileumèe nyang beumanfaat ka geuturi Allah. Kiban lé turi Allah, awwaluddin ma'rifatullah. Meunyoe kheun-kheun dalam nazam, din awai din, awailuddin ma'rifatullah. Awai agama Tuhan beutaturi, bèk hana meukri-kri ka tapeucaya. Iman, Islam, tauhid, makrifat, watèe meusapat geukheun agama. Meunyoe tanyoe hana tateu'oh, tanyoe nyan hana agama. Meunyoe hana taturi Allah, euntak ngon punah teuh dalam donya nyoe hana agama geutanyoe. Nyang keujeuet ramé ureuëng geupeugah droe geuh Islam, geupeugah droe geuh hamba Allah, geuseumayang tan sapeue tan, nyan salah nggu. Meunyoe ureuëng beutôi-beutôi geuturi Allah, nyan agama Islam langsong na bak babah geuh dan iduek Islam nyan bak até. Na ureuëng geupeugah hamba Allah, geupeugah droe geuh hamba Allah, geuseumayang tan, geupuasa han, geujak beuet tan, sapeue tan. Bahkan meunyoe na ureuëng pakat peubuet gét bak geuh nyan beungéh geuh. Nyan haba tok geuh nyan geuturi Allah. Ureuëng turi Allah, ureuëng nyang sah meurumpok agama. Begitu taturi Allah, langsong Islam meulengket dalam jiwa geutanyoe. Ramé takalon ureuëng uroe nyoe di mana-mana, geupeugah droe geuh geupatéh Allah, tapi buet maksiet uroe malam han glah bak tuboh geuh. Nyan sulet. Bèk rôh tanyoe nggu. Nyoe geutanyoe nyang ka na-na lam dayah bèk tajak taho. Khafu alaihim, hai ma ngon yah, takutilah kepada anakmu. Kalau mereka belum tahu siapa Allah, belum kenal siapa Rasul, mereka belum tahu bagaimana agama Allah. Neumeuteuleuah aneuk droen bék durhaka. Durhaka aneuk, durhaka tanyoe. Lam tuboh aneuk na darah tanyoe, na darah ma, na darah yah, na darah-darah, lam tuboh aneuk tanyoe mandum na tama, na tayah. Beudôh tanyoe maté tawoe bak Allah, aneuk takeubah inoe lam donya. Tanyoe lôb lam kubu, darah mantong tinggai inoe ateueh bumoe. Meunyoe awak nyoe hana seumayang ipeubuet maksiet, tanyoe lam kubu tanggong jaweueb beuh. Nyoe neupatéh hana patéh, teumaté teungoh taeu. Bék teungoh lakée woe lom keunoe, hana geupuwoe lé Allah. Dan meunyoe bi geubi woe geutanyoe, iwoe awak nyoe lam hujurat. Geubeudôh ureuëng meuninggai-meuninggai malam nyoe, geuwoe mandum cok ie kapai, geutilak muka, gadang pintoe ho dayang nyan. Ha, geucok gampông-gampông ju keudeh droeneuh. Taranggong ideh lam kubu hana soe tulông teuh. Hai mak, droeneuh na ma neuh. Uroe nyoe droen ka na aneuk neuh. Aneuk droen nyan tucoe ma neuh. Lé mak droen keu aneuk droen tucoe geuh, idroen aneuk ma. Itanyoe na ma na ayah, lam darah tanyoe na darah ma na darah ayah. Tanyoe tapeubuet desya, tanyoe tamupat, ma dalam kubu meukarat, neupiôh keudeh. Bék lé neupeubuet buet salah, neutaubat keudeh mina sayang keu mak. Man barokon itanyoe hana jeuet ileumé agama soe salah. Nyan keuh nyan nyang geukheun salah ma. Nyang geukheun lé Allah, "Khafu alaihim," takutilah kepada anakmu. Kalau kamu mati meninggalkan mereka di dunia, sedangkan mereka tak punya agama, takutilah kepada mereka. Peue nyang tapeuyö keu aneuk, kon yö teukeudeuek. Ireuloh agama Allah. Meunyoe deuk teuh han deuk ai. Ureuëng nyang lahé nyang donya nyoe hana deuk anggô. Meunyoe ureuëng yö geudeuk aneuk sehingga han geurumpok ibadat, geumita péng uroe malam geuhareukat bék deuk aneuk, nyan droen salah-salah neuteubiet bak binéh garéh iman. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ureuëng nyang ka lahé u donya, makhluk nyang ka na geupeugét lé Allah Taala dalam dunia, makanan ka lheueh geukeubah lé Allah. Gohlom lahé tanyoe u donya, ka awai geupeugét sumber rezeki lé Allah. Kenapa kita begitu takut dengan kemiskinan? Ureuëng nyang geuhareukat uroe malam, aneuk geuh geupakat jak u blang, meuyak beuet hanjeuet. Nyan droe hana peucaya keu Allah. Orang yang meragukan rezekinya di dunia, berarti kamu meragukan tentang kekayaan Allah. Salah-salah murtad teungku. Bék neumaya. Nyang geuyue peuyö keu aneuk meunyoe hana diibadat. Kiban diibadat meunyoe hana ileumé agama. Dudoe geukheun lé Allah, "Falyattaqullah." Lhée boh kalimat meusapat. Khasya, khafa, ittaqa. Lhée boh tingkatan. Barô beutôi-beutôi yö keu Allah, ileumé beuna. Watée ka na ileumé agama, barô tatu'oh atoran Allah. Teuh atoran Allah, geuyue peuyö di ateueh ma dan yah, beuhadir rasa takot dalam até ma, dalam até yah, meunyoe aneuk geutanyoe gohlom ituri Allah. Neumeuteuleuah aneuk neubri turi Allah Taala. Cara neupike, bék neupike keu gasien. Hana gasien teungku ureuëng yak beuet. Ubé raya hadih Nabi. "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahammahu, wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Bék susah meunyoe ka tayak beuet. Ureuëng peuhabéh umu untuk mita ileumé agama. Susah tanyoe geutanggong jaweueb lé Allah. Seudangkan rezeki geutanyoe gohlom lahé tanyoe ka lheueh geukeubah lé Allah. Lam hadih laén Nabi neupeugah, "Wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata." Meunyoe teukeudi hana maté, geutanyoe dalam dayah, geupuwoe u gampông, geubi ileumé lé Allah, meurumpok pahala ma-ma teuampon desya geujok lé Allah, beureukat udeb tanyoe tarumpok peubuet ureuëng laén nyang beumanfaat dalam agama Allah. Wa iza mata, mata syahida, maté teungoh tabeuet syahid. Hana maté meurumpok woe u gampông taseumeubeuet lagée gurée ka geupeudong dayah. Pahala geujok lé Allah keu ureuëng seumeubeuet, keu keumak keu yah teuh geutanggong jaweueb lé Allah Taala. Maka hai syedara meutuwah, bék yö aneuk meutuwah gata na lam dayah deuk-deuk droe. Han, bék hana mampu-pu barô siat seumeubeuet ka lakée meukawen mampu cah tan. Manyak-manyak meukawen, lheueh meukawen kamoe, teungoh jeuet keu aneuk gob ka hawa beuna aneuk droe. Keh amai ku sagai-sagai ureuëng meunan-meunan. Sakét até ku, sakitnya tu di sini tahu. Inong inagam meunan, inong meunan. Baru tamat SMA ma peukawen, nyan hana kuplueng. Kaplueng aju ngon jipok keu 5 thon. Hana mampu lé. Tamai pike meukawen nyan lheueh pue ureuëng ka meukawen. Ka jitanyong lé bak ma ngon abu nyang ka lheueh geumeukawen ka na awak kah na susah. Mek kayak karat ikah kayak ék teuh peulami dudoe kah nam pada. Engka beuet ilée ke. Hai meukawen galak jeulamé tan. Lheueh na jeulamé ka tan dara barô, lheueh na dara barô ka tan jeulamé, lheueh ka bèrèh dumpeue ka lheueh nikah, neuék peulami ka ipuplueng dara barô. Nyan keuh nyan piasan lawét nyoe. Cibeuet ilée beubeutôi, bék hana peue-peue ka han lé, ka pulan, ka pulen, ka nyoe, ka jéh, ubé raya masalah. Beuet ilée. Beubiet-biet jak beuet, beutaturi Allah ilée. "Falyattaqullah," neupeugah lé Allah. Beuya keu lôn, bék ya keu peue laén. Meunyoe gata ya keu lôn, beuya keu aneuk. Ya keu aneuk nyan beutôi-beutôi ya di ateueh peurintah Allah. Kana lagée ureuëng kheun suami-suami takut istri. Lakoe ya keu peurumoh memang geuyue peuyö lé Allah, cupo. Idroeneuh peurumoh ya keu lakoe pih geuyue lé Allah. Meunyoe ya di ateueh peurintah Allah Taala hana masalah. Tapi meunyoe ya geutanyoe kon di ateueh peurintah Allah, nyan baru masalah. Meunyoe tapeugah masalah bagi Neupeugah dalam Al-Quran, "Walyaqulu qaulan sadida." Jangan biarkan mereka celaka, katakan yang sebenarnya. Insya Allah, meunyoe sama-sama tameutem-tem, tameujaga-jaga, tameusetia-setia ngon agama Allah, soe nyang mulia dalam dunia nyoe? Ureuëng nyang tem peumulia agama Allah. Al-Islamu yu'la wa la yu'la alaih. Islam tidak akan pernah rendah. Siapa yang merendahkan Islam, maka orang itu akan rendahan dalam dunia. Soe ureuëng nyang hina? Ureuëng nyang peuhina agama Allah. Nyang gura lom uroe nyoe meunoe, meunoe mak nyang gura. Geutanyoe tapeugah droe di Islam, tapeugah droe umat Nabi Muhammad, tapeugah droe hamba Allah. Tapi watée na ureuëng peugah teuntang aturan Allah, ka taanggab remeh geutanyoe. Watée tapeugah, na ureuëng peugah teuntang Islam ka hana aman geutanyoe. Berbicara kita punya agama, agama kita Islam. Tapi watée yue seumayang geutanyoe lé ureuëng beungéh teuh. Geutanyoe tapeugah droe ureuëng Islam. Watée yue beuet tanyoe lé ureuëng ka tampake tanyoe ngon gob. Sebenarnya kamu itu siapa? Kalau kamu benar-benar Islam, kalau kamu benar umat Nabi Muhammad, kalau kamu percaya adanya kiamat, kenapa kamu merasa tak nyaman dengan aturan Allah? Meunyoe geutanyoe hamba Allah, pakon han tapatéh peurintah Allah? Meunyoe beutôi kah hamba Allah, pakon kah watée ipeugah lé ureuëng jeuet keu masalah? Coba introspeksi dulu dirimu itu siapa? Kamu itu cucunya Nabi Adam ataupun bukan? Meunyoe tanyoe cucoe Nabi Adam, meunyoe tanyoe hamba Allah, keuturonan tanyoe, nek tanyoe Nabi Adam. Nabi Adam adalah rasul Allah yang mengajak manusia untuk taat kepada amar ma'ruf nahi mungkar. Allah Taala geupeulahé Nabi Adam keunoe ngat na keuturonan, supaya geutanyoe ngat aman taduek dalam syeuruga. Tanyoe nyoe dasar dari syeuruga, darah tanyoe bak Nabi Adam phon jeuet teuh. Nabi Adam makhluk syeuruga. Nabi Adam ka geuwoe dalam syeuruga, tinggai tanyoe uroe nyoe dalam dunia. Woe syedara meutuwah dalam syeuruga, bék tajak seutôt Iblih. Iblih pasti ipuwoe tanyoe dalam neuraka. Iblih geupeugét bak apui, akan geupuwoe lam apui lé Allah. Nabi Adam neupeugét dalam syeuruga, Nabi Adam nyan akan geupuwoe lé Allah Taala dalam syeuruga. Kalau kita benar cucu Nabi Adam, maka pulanglah ke syeuruga. Bék tamayem-mayem dalam dunia nyoe. Meunyoe peureulée woe dalam syeuruga, seutôt jejak Nabi Adam, seutôt jejak para nabi-nabi dan rasul-rasul. Kiban cara taseutôt? Nabi Adam watée geulakée woe dalam syeuruga bak Allah Taala bak thot, Allah Taala geuyue treun Jibril geuyue jak peurunoe, geuyue jak kheun bak Nabi Adam. Nan teupeue geuyue kheun? Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Meunyoe hana geutueng ata takheun nyan lé Allah, nan teupeue keujadian? Tanyoe udeb seungsara dalam dunia nyoe karena geutanyoe banyak dosa. Payah tapeugah bak Allah, "Rabbana zalamna anfusana," mandum tanyoe na zalim. Tanyoe nyang ka balek-balek mandum na zalim, teumeureuka ngon mak, teumeureuka ngon yah, tapeugét mak, tapeugét yah. Lé ureueng inong durhaka deungon lakoe, lé lakoe durhaka deungon peurumoh. Na man lakoe durhaka deungon peurumoh? Peue hana, meunyoe lawét nyoe dum. Nyoe geupeungon-peungon peurumoh droe. Giang geuteumiké, giang gata droe geutakah. Aneuk hana geujak jok beuet, peurumoh hana geujak beuet, peurumoh dimupat, peurumoh ibuka aurat, nyan hana urusan. Nyan lakoe model nyan, nyan lakoe durhaka. Droe geuh na geujak beuet, droe geuh na geuseumayang, aneuk ngon peurumoh hana geuyue seumayang, nyan beubahaya. Itanyoe ureueng inong bék teumeureuka ngon lakoe, lé lakoe bék teumeureuka deungon keuluwarga. Mandum na atoran Allah Taala adil. Maka mandum peugah bak Allah, "Rabbana zalamna anfusana," ya Allah, kamoe nyoe hamba Droen, hamba nyang zalim, ya Allah. Dosa kamoe le, mandum tanyoe na dosa maséng-maséng. "Wa illam taghfir lana," meunyo hana neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, "wa tarhamna," meunyo hana neubri rahmat keupada kamoe. Peue teuma rahmat Allah, kon kaya, Teungku. Nyang geukheun meunyo hana neubri rahmat, ya Allah, meunyo hana neupeutaubat lôn, hana neubri ileumèe nyang beumanfaat keu lôn, lôn hana kutoh taubat, ya Allah, dan hana amphon desya lôn. Meunyo biet hana amphon desya lôn, hana neubri lôn dalam pintoe rahmat ileumèe Droeneuh, ya Allah, "Lanakunanna minal khasirin," aku ini akan menjadi penduduk neraka. Tanyoe cucoe Nabi Adam, teumpat tanyoe dalam syeuruga. Bèk neupatéh ata ipeugah lé Iblih, Iblih ineuk puwoe tanyoe dalam neuraka. Iblih hana keuturonan lam donya nyoe, tanyoe keuturonan Nabi Adam. Teumpat geutanyoe mak dalam syeuruga. Meunyoe beutôi tanyoe dalam syeuruga, berusahalah untuk pulang ke syeuruga. Hai aneuk-aneuk muda, adik-adik lôn mandum pada gadis remaja, santriwan dan santriwati, belajarlah nak nyang benar. Bèk kameu'en-meu'en aneuk meutuwah teungoh kajak beuet, teungoh na watèe beuet, beuet aju ilèe. Bèk sampoe lagèe aneuk miet bak dayah lôn, watèe mantong na ma na yah han item jak. Uroe nyoe ma ngon yah ka meuninggai geuwoe bak Allah ka jeuet keu yatim piatu. Barô uroe nyoe jak beuet ka raya-raya. Nyan pialah na geuintat lé ureueng gampông. Man pakon lôn teurimong ilôn awaknyan? Kiban han tateurimong Teungku, meunyoe teukeudi awaknyan han tateurimong reuloh donya nyoe bagi. Ilôn ka lôn peugah, lôn peuleumah nyan, lôn peuleumah nyoe lôn peugah jih. Lôn keuneuk ci cuba tanggong jaweueb lôn ngon Allah. Karena Allah Taala juga neupeugah dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Peue neupike lé droeneuh meunyoe tabiarkan aneuk yatim hana meu'oh-saoh lam gampông hana tanggong jaweueb uroe kiamat? Tabiarkan fakir miskin udeb dalam menderita, gobnyan trok bak tingkat geucok ata gob, geupeungeut gob, geucok péng riba. Peue hana roh keuchik nyang tanggong jaweueb? Keunong Teungku keuchik. Pakon keuneuk, uroe kiamat na peurtanyaan deungoe, kon bak keuchik tok, bak mandum geutanyong trok masok bak lôn. Ateueh nama ureueng nyang tinggai dalam dunia nyoe geuyue meutulông-tulông dalam keubaikan. "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Meunyoe tateupeue na ureueng keuneuk rhot dalam jahat, nyan pakat ramé-ramé jak tham. Bi solusi gobnyan bèk rhot dalam jahat. Meunyoe hana preh beuh, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Allah akan mempertanyakan padamu, bagaimana engkau memberi solusi kepada anak yatim dan fakir miskin selama dalam dunia. Seumbahyang bereh, haji bereh, puasa bereh, dumpeue bereh, jakeuet bereh, ibadat bereh. Nyang hana bereh bak geutanyoe, aneuk yatim meurumpok deuk lam gampông. Uroe kiamat, han jadeh tamong syeuruga kareuna geutanyoe tapeukeucewa gob. Neupike droeneuh hana keunong, keunong teutunggu. Nyang keujeuet tanyoe han geubi peugöt masalah ngon ureueng. Usahakan bèk na peurdawaan antar sesama. Han seulamat geutanyoe watèe maté, apalagi uroe kiamat, ingat. Na ureueng ibi saleuem keu geutanyoe, hana rôh taseuôt, meuweuh treuk gob. Teungoh taduek bak keudè kupi ataupun taduek bak jambo jaga, lewat ureueng ikheun, "Assalamualaikum." Geutanyoe hana rôh taseuôt, hana tadeungoe. Kon beungèh teuh hana deuh tadeungoe. Lé ureueng bi saleuem malèe cukôp brat. Ban trok keunan bak keudè kupi, "Assalamualaikum," ikheun geutanyoe, geutanyoe teungoh lalè tatanyong ape, meuhana taseuôt. Lhèe goe geubi saleuem hana deuh tadeungoe, kon beungèh teuh hana deuh tadeungoe. Ibeudôh ureueng bi saleuem bak malèe ureueng lam keudè ka abéh ingieng teuh jih. Ijak duek bak sagoe keudè meuleng-leng ie mata ie meuteue. Lhèe uroe lhèe malam hana teungeut ibayeue éh. Lhèe uroe lhèe malam hana khusyuk ie seumayang, tingan ie keu geutanyoe. Ipeugah lom bak ureueng hana kuteupeue jih beungèh that keudroe ku. Lhèe goe kubi saleuem iseuôt tan. Trok bak tingkat lang-lang seumayang, tingat dipakon tanyoe hana taseuôt saleuem. Hana treb keumudian meuninggai treuk. Meunyoe geutanyong lé Allah Taala, kah na ka seumayang pakon hana khusyuk? Ipeugah, "Ya Allah, gara-gara hamba Droen malèe that lôn, trok bak tingkat diingat-ingat malèe lôn ngon ureueng gampông." Nyan tanyoe ureueng peukeucewa gob lam donya, uroe kiamat geusidang lé Allah. Hanjeuet peukeucewa ureueng teungku di sinoe. Usahakan kita ini menjadi orang yang bisa membahagiakan ureueng laén. Tapeubahagia gob, geutamah pahala lé Allah. Menderita batin tanyoe geupeuamphon dosa lé Allah. Nyang keujeuet beutatem, jak meureunong ngon jeuet teuh. Maka kepada adik-adik nyang mantong teungoh beuet, mak-mak lôn nyang mantong dalam majlis taklim, jangan biarkan waktu kita berlalu tanpa ibadah. Jangan biarkan detik-detik tanyoe tinggai dalam dunia nyoe tanpa mengenal Allah. Oleh karena nyan, teruslah belajar, bèk beu-e-beu-e, meurunoe beuyakin-yakin, bèk membantah-bantah gurèe aneuk meutuwah, sembahyang jamaah beujeumot-jeumot, amalkan ilmu yang telah diberikan, jangan sampai kamu kecewa orang tuamu nanti menderita. Perintah Allah, bèk maté keucuali dalam Islam. Ma, kullu mauludin alal fitratil Islam. Mandum tanyoe lahé dalam dunia nyoe, na kheueh lahé tanyoe di ateueh keusucian tanpa dosa. Geutanyoe hana desya geujok lé Allah. Teutapi nyang tukang peudesya aneuëk geutanyoe inong dan agam. Aneuëk tanyoe uroe nyoe ka jipeubuet salah, aneuëk tanyoe uroe nyoe ka jipeulikot agama Allah. Soe salah? Salah ma, salah yah, membiarkan aneuëk dalam maksiat karena tak diarahkan yang tepat dalam ilmu agama. Meunyoe aneuëk nyang lahé bunoe-bunoe phon suci, watée ka rayeuk jih ka meudesya, uroe kiamat Allah Taala geutuntut, "Hai manusia, bak kah ka na kubri aneuëk? Na. Ka na kujok keuturonan bak gata? Na kutitip hamba lôn bak kah? Na, ya Allah. Watée kujok bak kah suci, pakon uroe nyoe kah jih ka beudesya? Kiban cara kajaga amanah lôn? Kujok bak kah dalam keadaan tanpa desya. Kenapa dia pulang kepadaku penuh dengan noda-noda dosa?" Kiban tajaweueb, Teungku? Droeneuh lôn sama nyoe tanyong karét rayeuk. Ma tanyoe, yah tanyoe watée geuteurimong tanyoe hana salah teuh. Lagée keureutah putéh tanyoe geujok lé Allah. Tapi kareuna ma ngon yah teuh hana iéleumé agama, han geujok tanyoe bak dayah, meutameupat uroe-uroe malam, tapeungeut gob rata sagoe, tapeubuet desya dumpeue modern na, ma teuh galang kubu, geutuntut lé malaikat. "Hai, aneuëk kah lam donya, geujok lé Allah Taala suci, aneuëk kah ka itam deungon desya." Kiban cara ka tanggong jaweueb? Lam kubu ma teuka meukarat, meunyoe na sayang keu ma, sayang keu yah, neupiôh syedara meutuwah bak buet maksiat. Neujak beuet sibagai bukti tanyoe ka tataubat. Peugah bak Allah, "Bék lé ya Allah neupeudesya mak lôn ureuëng syik lôn nyang tinggai dalam alam barzakh. Mak lôn ka salah ya Allah, hana geubi peutuwah agama keu lôn." Tapi tanyoe uroe kiamat teungoh meunyoe tapuwoe desya, ma ngon yah, aneuëk-aneuëk mandum lam nuraka. Peue sabab? Kareuna geujok dalam keuadaan göt, watée tawoe dalam keuadaan brôk. Nyang tanggong jaweueb tho, bak ayat bunoe, "Khafu alaihim." Beuyo keu aneuëk. Teuma hana tateungoh beuyo droe pakon? Kareuna hana iéleumé agama bak didik aneuëk. Nyan payah tabeuet teungku bacut-bacut sapo, bék beu-o-beu-o syedara meutuwah. Hai lôn, di lôn kalon ureuëng droen dubnoe seumangat neuh. Ka jeuem poh 11 hana meugrak. Ureuëng droen neutem saba kareuna neutuoh keuadaan. Dai lôn pih ka lôn peugah bak gurée-gurée teugeujak keudeh u dayah. Meunyoe acara nyang na watée lôn peugah malam Senin. Meunyoe nyang kon malam Senin hana lôn tuoh peulaku. Kareuna malam laén uroe-uroe malam acara. Nyoe nyang kubri buet bunoe lôn gantoe mak meutuwah. Tapi lagée haba bunoe lôn peugah hai kupike droe ku keuneuk yatim nyoe. Meunyoe ngon ureuëng droen peue urosan, susah ku keu awak nyoe ku ilapor. Sabab lawét nyoe lôn deungoe, lôn peurati keuadaan, i panitia geutelepon, Abiya nyoe beu awai neujak, pakon aneuëk yatim ka iwét-wét dikeue meulasah, itanyong Abiya pat, hana trok-trok gagoi turi that. Nyan teuh ipeugah-peugah lé meunan kan meukarat-karat, teuka di meutamanoe han teutumpok keudeh. Kamoe masalah lôn ngon aneuëk nyoe, pakon ka lheueh lôn ngieng keuhidupan sabab. Ka lheueh lôn kalon keuhidupan dah han jeuet lôn, han kuteujeuet mayang ngon aneuëk yatim nan tujoh, nan tuka. Lôn seulama lôn teurimong-teurimong awak nyoe i dayah, sehingga meuri meulaén keujadian udeb lôn. Hai lôn droe lôn yatim cit, baru jih di manyak-manyak lôn meuninggai ayah lôn. Lôn rumpok peutimang aneuëk yatim adik-adik lôn. Tapi hana lôn kalon lagée uroe nyoe. Nyoe uroe nyoe kareuna jauh that perbedaan. Ureuëng uroe nyoe ka abéh maté peurasaan. Makanya teuh santun aneuëk yatim ukeue nyoe lam gampông mak, nyoe ka lôn, nyoe lôn peugah malam nyoe trang-trang. Kadang meunyoe na watée lôn singoh rab buleuen puasa, meunyoe pakat tajak lom tasantun sigoe treuk, pajan tapeugét-tapeugét. Tulông aneuëk muda nyang na lam gampông nyoe malam nyoe lôn nyang peugah, ci duek rapat bupah, jak peusapat breueh lam gampông watée ka toe buleuen Ramadhan. Nyang na breueh neujok breueh, nyang na péng tajok péng, tajijok sigoe treuk. Ilôn ka lheueh lôn kalon kiban keuhidupan awak nyoe. Lam gampông-gampông sama mandum pulom keuadaan lagée masa lawét nyoe. Nyoe lawét nyoe, ék lôn jak-jak tok ngon doa-doa awak nyoe. Meunyoe nyang kubi buet mak hati, nyoe gaki siblah tan jeulaih, jaroe siblah tan jeulaih. Teutapi, hana payah lôn jak u rumoh sakét walaupun dalam keuadaan ipeugah lé dokto stroke. Doa aneuëk yatim keu lôn lam detik geuteurimong lé Allah. Nang ka jeuet uroe nyoe kumeubéh keu awaknyan. Meunyoe kujak meuubat bak stroke nyan dum ureuëng stroke lam ka stroke-stroke, tanoh blang geupeubloe, mato geupeubloe, rumoh-rumoh ka geupeugala, gohlom puléh bak stroke. Ilôn hana payah jak u rumoh sakét, alhamdulillah, hana payah lôn jép ubat lôn jak urot. Ngon doa aneuëk nyan dimeudoa bak Allah watée phon keuneuk, "Ya Allah, neupeupuléh Abiya inoe aju." Meunyoe hana puléh, ya Allah, kamoe payah muwoe gampông, kamoe yah mah hana lé. Uroe nyoe meunyoe Abiya sakét, soe bi bu kamoe, soe peubuet kamoe. Ya Allah, neusayang keu kamoe, neupeupuléh Abiya. Langsong udeb jaroe lôn lagée thon. Rupanya doa aneuk yatim nyoe beutôi-beutôi mustajabah dalam detik. Wa li ghairi, doa ureueng meukarat geubaih Nabi lagèe nyan cit. Ureueng tanggong aneuk yatim, ureueng tanggong wa li ghairi nyang kon aneuk yatim, fakir miskin. Bèk meurasa geutanyoe aman deungon hana tapeutimang fakir miskin. Paling tidak, meunyoe tanyoe sama-sama gasien, beuseuring beutegur sapa, bèk lé tameupaki lam gampông cara meutuah, bèk lé tameudawa-dawa. Desya, han aman tanyoe taibadat. Meunyoe peureulèe aman taibadat, syarat peurtama meurunoe tauhid, bèk na bid'ah. Nyang keudua, bèk na khusumah antar manusia. Nyang keulhèe lé geutanyoe beutatem taubat nasuha, bèk tariwang lé dalam buet nyang hina. Nyang keupeuet meurunoe ileumèe agama ngat sah ibadat. Masalah ileumèe akhirat, mita cara beuglah bak apui nuraka. Meunan peurintah nyang ka geupeugah lé ureueng-ureueng awai meulalui ayat Allah, meulalui hadis Rasulullah. Seumoga nyoe geutanyoe nyang na disinoe malam nyoe mendapatkan ridha Allah. Ilôn pih ka trok lôn saweue droeneuh. Ka lheueh taduek siat, lôn jak saweue siat, beujeuet keu syedara, bèk meutamah desya tanyoe uroe kiamat singoh. Ma, abang, bandum, lôn jak keunoe, lôn jak meungon ngon droeneuh malam nyoe, nyang tujuan lôn malam nyoe lôn jak mita syedara. Syedara peue? Syedara untuk membantu orang lain. Lôn malam nyoe lôn jak saweue ureueng droeneuh, lôn jak pakat, lôn jak musyawarah. Teumasok nyang peurtama bunoe teupeugah, nyang keudua cit lôn jak hue céléng keu rumoh mualaf nyan nyang na di Aceh Selatan. Cuman alhamdulillah, seudeukah nyang ka na ilèe bak malam nyoe 1.953.500 rupiah. Meunyoe tapeugeunab 2 juta, 50 ribèe treuk teuka. Soe tem tamah kan? Na, insya Allah. Bunoe kupeugah 3 juta. Keuchik na inoe meunasah, na inoe deh keuchik. Ha, ci teken keuchik barang-barang kapai. Ha, ci hôi benda-bendahara beuna lam 3 juta malèe tau. Ha, ubé raya gampông masak péng 1 juta ureueng. Ureueng gob jai. Ha, uma biya hana tateupeue bunoe kon. Na meudeh kan tamé beuleu hana peue, nak woe nak cok kupreh. Ha, nyang bèk peugah nyoe peugah jih hana galak teuh. Meuhana bi neupeugah han ju bèk taharap. Uroe nyoe ilôn teungoh kumita syahara nyang bèk syahara kriet. Meunyoe syahara kriet teungku ijini pih leubeh. Kok seunang meunyoe kukheun kawan gampông lôn, ah. Sabai droe hana kriet na sagai. Hana kriet awak jinie mu. Ha, seumoga nyang lôn peugah malam nyoe, oh, alhamdulillah. Nyan, nyan, ka geunab. Nyoe untuk tapeugeunab 3 juta, 1 juta treuk sagai tho tamah. Nyoe kana 1.953.000, nyoe ka leubeh, ka 2.500.500. Hana le-le berarti, meunyoe keumpat 3 juta, 2.003.500. Berarti peureulèe péng 970.000 treuk. Ha, insya Allah Taala na neubri lé Allah. Maka nibak malam nyoe tapadai 'oh noe ka seb, ha? Ha, ka seb kan? Ka lheueh lôn jak ka jeuet siat nyoe ka teungoh that. Ha? Lôn woe keudéh u dayah lôn istirahat siat, sabab teungoh beungoh pih na beuet siat ngon aneuk miet nyoe. Ha, aneuk miet nyoe i dayah nyang ka rayeuk-rayeuk nyan payah lôn seumeubeuet siat. Adak sakét man pajan istirahat. Ilôn nyang ka kupeugah mak aneuk dujan, nyoe keuneuk istirahat lam kubu dih. Sabab mita istirahat inoe i donya kan le that gangguan. Teungoh taéh ka trok telepon, teungoh tatelepon ka trok WA, teungoh WA ka itamong Facebook. Nyoe nyang susah ku meunyoe trok lam kubu na ureueng kirém SMS, nyoe ku susah. Ha, jadi bah susah nyoe i donya mantong. Istirahat pajan bah taistirahat idih, sabab lam donya nyoe sinan aman-aman. Peue tapike keu donya nyoe, teungku tapeusapat péng uroe malam nyang cok péng nyan kon droe teuh gob. Nyang keujeuet wajar geuteumanyong lé ureueng awai-awai. "Liman tajma'u hadza mal?" Untuk siapa kamu menghimpun ini harta? Kamu yang capek luar biasa, sedangkan manfaat untuk orang lain, sedangkan yang menerima laknat adalah dirimu. Nyang mita péng geutanyoe, nyang peuhabéh gob, nyang tanggong jaweueb geutanyoe. Meunyoe tamita keu droe teuh, taneuk keubah u akhirat, Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Wa ma indaka yanfad, wa ma indallah baq." Meunyoe takeubah bak droe teuh, paki ureueng nunggu, takeubah bak Allah ngon aman. Nyoe tanyoe na dayah di empat, ci peutimang dayah nyoe beulagak. Rahmat ka geujok lé Allah Taala macam model masjid na inoe gampông, dayah na, dumpeue na. Insya Allah, bèk lé tameupeusalah-peusalah, tameupeurame-peurame teumpat beuet. Meunyoe dubnoe rame neujak bak majlis taklim, dumpeue seuleusai teungku. Keukuatan göt uroe nyoe bak majlis taklim. Seujarah barojih, nanggroe Turki watée jipeuhabéh lé Mustafa Kemal Atatürk, iubah nanggroe Turki dari Islam jeuet keu nanggroe liberal, tuwoe dih jitôb lé Mustafa Kemal dayah-dayah, nyoe dayah cék-cék lagée nyoe hana jipeureumeun. Ikira awak dayah bangai-bangai, ipike tanyoe dayah kiban tajak buet. Hana tademo, tanyoe langsong tabeuet Yasin bak Allah Taala talapor. Oh, tademo inoe, tademo ideh, takirém malek mawöt u rumoh, hana meuteupeue pih. Mah hana takirém di, hanjeuet meunan-meunan. Tameudoa bak Allah Taala beugeubri jrang jroh keu mandum tanyoe, keu mandum syedara, keu peumimpin-peumimpin tanyoe beugöt. Allahumma la tusallit alaina bidzunubina. Meudoa bak Allah. Ya Allah, tan kamoe nyoe le that salah, tapi bèk neuilanya kamoe gara-gara kamoe le that salah. Bèk neujok peumimpin keupada kamoe, bèk dikuasai kamoe lé Allah. Man la yakhafuka wa la yarhamna, lé manusia nyang hana yö keu Droeneuh dan hana sayang keupada kamoe. Geutanyoe asai ka le salah teuka meulanya udép. Nyan pakon meulanya tuwoe tameudoa bak Allah. Adakala na tameudoa hana geuteurimong. Pakon hana tateurimong? Kareuna gohlom tataubat. Nyang keujeuet hana geuteurimong lé Allah. Lé Mustafa Kemal, ijih watée jitôb ubena masjid, jitôb ubena teumpat-teumpat agama, tuwoe jitôb majlis taklim. Nyoe lagée majlis taklim tanyoe, tapi meunyoe majlis taklim teungiek-ngiek, nyoe hai jak buet ngu. Ureuëng Sirul Mubtadin di Bireuen 40 ribée droe. Tapi ata kupakat peugah rumoh BMU beuet-beuet tok. Meukleh-meukleh beuet ngon kriet. Nyoe droe ku nyang hai kupajoh nyoe keu nyoe. Beuet uroe-uroe malam, kitab ka peuet boh tamat, kriet lagée gohlom geujak beuet, boh peue beuet ngu. Nyang keujeuet droe ku lawét nyoe meunoe ju, na ureuëng pakat beuet, meunyoe kriet meunan beuet balum. Nyan meuteuk kan leuet ka tamat kitab ka dua boh kan. Ha, nyan teuka pakat dia peugah rumoh BMU nyan péng dum-dum. Gadoh geupeugah-peugah hana péng nyan kutem seumeubeuet lé kupeugah. Ureuëng droe bék lé neubeuet balum. Sabab ada neubeuet that malem nanti. Ka lhée boh kitab nyoe hai tem tamat. Ami nyang bit hana beuet balum nyoe meutamah guru akai nyan. Na mita gurée laén deh hana jangkok seumeubeuet lé. Ureuëng meunyoe ka göt akai geutaturi göt akai ngon hana göt bak meuseudeukah ngu. Meuseudeukah ngon geubi peudeuh-peudeuh, ngon ka göt that, sabab hana deuh-deuh, meuhana teujok-jok. Ha, nak peungon lôn panyang lôn beuet ngon droeneuh. Ha, ka ikhlas that hai. Cok ikhlas sapeue tan. Ka lewat that ikhlas, bèk iteupeue lé jaroe uneuen ngon jaroe wie. Simeuneubi tan pane iteupeue. Kan taubah keu di akai brôk nyan, gadoh mita alasan salah tadi. Jok ju ilée bah beudôh i keudeh, ria beukumah i keudeh, asai gadoh kriet na pahala keudroe. Pahala ikhlas na bak lawan kriet na pahala, meusaboh nyan na pahala geubri lé Allah. Ci taubah teungku baju-baju sapo. Lé Turki uroe nyoe, nyoe uroe nyoe ipimpin lé Erdogan. Erdogan nyan soe? Aneuk ulama nyang seumeubeuet di gampông Turki. Nyan lé ureuëng Turki watée na syedara ka gasien-gasien, ureuëng majlis taklim geumeuripée-ripée péng jak bantu syedara sidroe-droe. Peusapat péng, peusapat, peusapat, até ka lheueh jak peugöt lé rumoh ureuëng saboh. Peusapat, peusapat, na ureuëng keuneuk meukat jak tamah lé pangkai bacut. Dudoe ka asé péng. Tergulingnya Mustafa Kemal, terjadilah kudeta, óh watée dudoe geuék Erdogan uroe nyoe. Keukuatan Turki uroe nyoe nan tune keukuatan majlis taklim bacut-bacut sapat. Uroe nyoe rata gampông na beuet. Ci cara meutuwah tanyoe tapeugöt baitul mal pribadi lagée ureuëng jameun. Pat baitul mal pribadi, tameuripée-ripée péng, takubah péng nyan bak saboh teumpat, tayue mat bak sidroe bendahara nyang amanah, singoh até peureulée dumpeue asie tapeugöt ngon péng siribée-siribée nyan. Nek tanyoe jameun geubloe kapai ngon péng siribée-siribée. Nek tanyoe jameun geubloe peusawat, geujak bloe méuh cukôp jai, 26 kilo méuh geukubah ipat ateueh tiang Monas di Jakarta. Tuco geumpat i Aceh meumeuh jeulamé tan. Bang kaya cok méuh nyan nyoe ka puwoe keunoe ladôm gata beuet bacut-bacut teupông. Nyan ata Abu Syik teuipat. Nyan ban kaya. Teutapi ata nyan han deuh, pakon han deuh? Karena sosial ini telah hilang. Seujarah tanyoe ka hana mupat. Batée jeurat nek teuh uroe nyoe hana soe peutimang. Na ureuëng tanyong bak lôn, "Hai Buya, batée jeurat ureuëng jameun dum batée meuuke-uke nyan lagée gampông Pande, lagée gampông Jawa, lagée rata sagoe. Kana nyan batée-batée jeurat, batée meuuke, batée raja-raja jameun dum nek-nek tanyoe. Pakon ilée peumeurintah han item jak peutimang that jeurat-jeurat ureuëng nyan?" Padahai nyan si ureuëng peutimang nanggroe, ureuëng peugöt nanggroe Aceh, ureuëng meuagama. Tanyoe nikmat dalam donya nyoe luar biasa kan karena perjuangan ureuëng nyan. Pakon han item peugöt that lé peumeurintah? Nyan pakon han ikubah péng beu untuk jak peuseulamat nisan nyan? Kujaweueb, hai, peubuet laju maséng-maséng. Nyan nyang batée jeurat lagak-lagak nyan batée jeurat nèk geutanyoe. Ya awak nyoe na batée jeurat nèk droe. Nyang jaga kubu nèk tucoe. Ya awak nyan nyang hai tem peureumeun kuburan nyoe, kon nèk i. Pat hi kubu nèk i, na kubu nèk nyang ka ipeugöt-peugöt. Nyan pageue-pageue gèt boto-boto na meucét lom. Mungkin nyan nèk awak nyan, nèk tanyoe ipat, tapeuleumon ju keudroe tabacut-bacut. Kana nèk maséng-maséng uga. Nah, tanyoe nyoe teupo tucoe pat, teupo tucoe ureueng jameun nyoe. Jadi, tanyoe meunoe beutatu'oh ukur droe teuh. Meunyoe memang sama-sama memang nyan ata nyan, tameujaga-jaga lah. Kon han geutem lé ureueng kadang sipura-pura gohlom tajak buet. Tanyoe nyang bèk carông peusalah gob ngku. Buet paleng rayeuk buet peusalah ureueng laén. Tanyoe nyang tatu'oh nyang salah gob. Lagèe panyöt cilot geukheun ureueng jameun, droe teuma ilinot tan soe peugah. Bèk meunan. Maka kekuatan majelis taklim adalah kekuatan yang murni. Coba kumpulkan itu semua. Pada suatu ketika, anak cucu kita akan bahagia. Leubeh-leubeh lam dayah tanyoe kan na aneuk yatim cit. Até na jak beuet, jak beuet mak kan. Na aneuk yatim inoe dayah tanyoe cit, aneuk miet, aneuk miet tinggai inoe dayah. Watèe neujak beuet pajan na beuet keunoe dayah, neumé breuh meusaboh mok sapo. Tiep uroe neujak beuet neumé, neumé, neumé. Lheueh neumé neupeusapat. Óh lheueh nyan neuhôi aneuk miet nyang hana breuh neujok. Nyan keuh nyan teungku nyang beureukat. Na péng bacut-bacut sapo, inan keuh geutanyoe meutamah nilai ibadat teuh. Seumoga nyang lôn peugah nyoe, peungalaman nyang na bak lôn lawét nyoe bacut-bacut. Ilôn idéh Jeunieb lôn peutimang aneuk yatim dayah ngon majelis taklim. Ureueng malam minggu geumé seudeukah bacut sapo. Kadang-kadang na seudeukah di malam 700 ribèe, sijuta. Nyan seudeukah nyan jok ju bak dapu umum. Itheun meudua lhèe uroe. Meunan cit breuh ureueng jak beuet uroe Jumat. Mak-mak na geujak beuet na meu-200, 150, 200 gata uroe Jumat. Meureuek ilham. Nyan gèt paih teumon bu le geujak. Nyan le karu ngon lakoe tinggai sidroe di dayah. Kiban tapeugah mat nanggroe that ka lagèe meunoe. Nyan sira geujak geumé breuh, geumé péng dua ribèe sapo. Lheueh geupeusapat geujak jok ju keudroe bak dapu umum. Bahagia ya aneuk meutuwah nyan. Amphon desya tanyoe, beureukat udép. Nyan inan tamulai bacut-bacut. Dari tamulai bacut-bacut nyan, insya Allah singoh akan rayeuk dan meutamah rayeuk. Untuk malam nyoe tapadai 'oh noe, nyoe hana lé lôn baca doa karena leulah that-that, kon hana peureulèe doa peureulèe, cuman tabaca sikrek Fatihah, taniet peutrok pahala keu Rasulullah, keu mandum ureueng syik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, keupada gurèe-gurèe geutanyoe nyang ka geupeugah, nyang ka geupeurunoe hidayah agama keupada geutanyoe. Seumoga mandum umat Nabi Muhammad dalam keampunan dan ridha Allah. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين وكافة الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين وإلى ملائكة الله المقربين وإلى أرواح أهل طريقة وأهل سلسلة هذه الطريقة وأصوله وفروعهم يا رب العالمين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، شيء لله لهم أجمعين عليهم. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط